Hongnem yoi khunjauna luangdagi laktuna Kristapta chatruk humpu humdoida Ningthou oiduna pankhi Maidinguna Ningthou oiraba matung chahi manga leiraga Ibema Meitei Leimaren Kairung Hanbiga Kanglei Phambal Tonglame Maidingugi Phambal Minglen Nauthing Khong Haina Koloi Minglen Tamlame Maidingu Nauthing Khong na Phambal Tongbagi Pawasi Nongmai Seloi Chingda Palhobi Pitangana Taduna Masabi Maidingu Mathwai Kannaba Putkiba Thaudu Nungbu Samda Hapna Puraktuna Phambal Tongba Yaunaba Kangla Tamna Tafing Laklame Maidingu Nauthing Khong na Phambal Tongba Matamda Oitham Phambal Langani Haina Sari Wasakhiba Aduga Nasina Kanaga Loinana Phambal Tongliba Phambal Tongba Matamda Leipaki Leimaren Yaudana Phambal Tongba Yade Asi Wakhal Khanna Kangla Tamna Lakpana Wangkhai Panthong Yauraba Matamda Phambal Tongba Yauruba Phambal Tongba Loiduna Hanarakpa Ahallaman Singi Maphamdagi Kuman Kairung Hanbiga Loinana Phambal Tongminnabagi Paubu Tarame Upai Leijadrabi Pitangana Taupham Khangdraduna Thaudu Nung Hapasam Adubu Malem Leida Thare Aduga Thaudu Nung Adubu Malem Leimaida Hidoklame Aduga Mafam Aduda Thamoi Sokna Kapsaki Nahal Nong Nasano Nongban Yemlenda Sari Pamdom Nakiba Aduga Nasi Koro Nong Asida Leirang Atinga Oiraba Onto Ida Isabi Kauman Nasu Kawida Lairen Nangi Ningthiba Samu Melang Nakutchina Sarei Kisi Kibiramba Samu Kutpam Hongdari Tang Jamaru Lukna Haina Kiba Waram Sing Karam Haina Kaukiba Asi Haina Pitanga Kongbina Malem Leida Takna Madom Sonjaki Korau Numit Aduda Nongmai Pitangana Thaudu Nungba Hidokna Nungai Tawakhal Pumbangna Kiba Mafam Adubu Wakhan Panthong Haina Khangnaki Nongmai Pitangana Nungai Tawakhal Pumbangna Asum Lepalei Talakpana Sana Konung Changlakle Matam Maduda Maidingu Nauthing Khong na Yetta Pham Ibema Meitei Leimaren Kairung Hanbina Oida Phamduna Phambal Langbabu Urame Taupham Khangdraba Nongmai Pitangana Maidingugi Mamangda Leptuna Maidinguda Sangtrik Munna Yengduna Leirame Maidingu Nauthing Khong na Yengthorakpa Matamda Pitangana Milu Pirang Ihona Yengduna Leibabu Mayoknare Maidingu Nauthing Khong na Mamangi Haukiba Waribu Kangning Ningsingna Pukning Nungsina Kauraklame Ibema Nahakti Palem Oibi Taloini Nongmai Nasai Konda Toplingai Amang Tharai Kumbatarabasu Nongmai Chanu Narau Singna Yangdau Imang Thana Thing Si Kraba Mapokpu Amuk Hanna Pokpi Krabi Palem Sakpi Taloini Yatham Phambal Si Isanaugi Phambalni Yetta Phamlaro Leingak Minasi Haiduna Kaushellame Nongmai Pitangana Maidingu Nauthing Khonggi Ima Haiba Wahido Tabada Nungai Tabana Pungbangna Wakhal Hena Thumhat Kiduna Sangai Yumjaugi Lapyan Kada Wanthaduna Sirame Nongmai Pitangana Nunga Kraba Matungda Maidingu Nauthing Khongna Masano Pitangagi Laman Singba Saktuna Pitangagi Horakpham Yangoi I Turen Marinda Kumja Khudingi Hailei Katna Leipak Miyam Hupna Irup Nagani Haina Lautoklame Adunongdagi Hauna Lamta Thagi Kunipani Panba Numitta Leipak Miyam Hupna Chingoi Iruppa Lepa Leitana Chanarakle Maidingu Nauthing Khongna Masano Seloi Langmai Chanu Pitangana Mong Yumjau Lapyan Kada Wanthaduna Nonga Kiba Sibu Yumjau Lairembigi Mapok Langoni Haiduna Kanglada Yumjau Lairembigi Kubam Semduna Irat Tongni Bahurame Maidingu Nauthing Khongna
phambal tonglaba matungda ibema khamsurol chingyai sune khoiru langmai chanu ne ningthou kurau ba chanu leimalai khong tenbi ne nongban sari khombi ne sangkhubi lamtung lamhongbi ne amasung irem khonphabi ne makhoi taruka sibu laurame ibema Meitei leimarenbi kairung hanbina ibungo ningthou hanga ningthou khombaga ani asi poklame ibema khamsurol chingyai suna khongtek chaga pungphai lan thabaga ani ma poi ibema khoiru langmai chanuna thingkon yum kumba poi ibema ningthou kurau ba chanu leimalai khong tenbina ningthou makam ba poi ibema sangkhubina thingnang sangkal chamba poi ibema nongbalon sarik khombina mazai bungo narin khomba poi maidingu nauthing khongna nongchup lamgi loijing phawoi chingda panba mangang singi mathakta lan taduna maithiba pirame lan aduda mangang gi lochingba konkhusa atengba bu pharakhi loinana mangang sen mangang kori tharaubi khonglen lan pawak pautak wak sulok lakhi mangang mungami haiduna maidingu koloi minglen bo mangang ngamba kaurami lan adudagi loijing phoi chingda taramba mangang pumnamak mangang yek salai da tinsen khre mangang gi lan loiraba matungda maidingu nauthing khongna thanga kambong gi mathakta lan ta duna kambong gi hemkhu hemlai lok wanglak khongi ba tara nongdam hanalok su loklakhi maidingu nauthing khongna palingai Kristapta chatruk maribudra nipanda pong ningthou sukan phagi manau nupa samlong phana lan tawduna leipak mathang lausillaklami mathang lan ngamduna lakpana te khau leipak su loi haba makha ponba leipak koina thamlami maduda samlong phaga loinarakpa mioi kaya amadi te khau leipak ta lehoki samlong phana te khau leipak tagi nongchup pang na chatkhiduna pasa busulan ngamduna loi haba leipak oina thamlamki pasa haiba leipak kasi hojik matamgi Bangladesh asini pasa leipak tagi nongpok pang na amuk lakpana mayang leipak kasada thunglaki mayang leipak tagi leptana lakpana kwai ture lalaktuna ngaprum chingjen da thunglaki tampak kilam asi pathi komthigi sarukna yamba oirami pathi komthi sing aduda waikuna angakpa phangna leirami waiku mayam adu ubada samlong phagi masada yamna hainadaba akiba ama phaurami maram maduna kharomda haitharaga mairam pangna chatkiduna thoban turen maruda thunglami maidingu nauthing khongna thoban turen maruda leiba samlong phabu konungda laknaba mi thaduna kauhallore samlong phana mahakilan mi mayam ga laktuna kangla konungi nongpok thangbada leirame samlong phana chahi tara nongpok ingkhol da leirame mahakna maidingu tauthing mang amadi mayam bayoi mongba machin manau anina turen tobagi wari tabadagi irin turen maru asi yamna yengningglami marai pakpong dhan khiba matamda iril turel maru yengbo oina mahaki khongmi lanmi mayam ga loinana iril turel maru romdagi chathirami pongi samlong phana leirami haiduna mafam masibu ponging khol haina kaunaki maidingu nauthing khonggi matamda mangang kuru luang kuru amasung khuman kuru haina khangnaba yamna matik mayai leiba kuru ahum leirami mangang kuruna luang kuru amasung khuman kuru gi mathakta leirami maidingu nauthing khongna mangang kuru gi makhada changjaduna taibang miyoiba amana karamna pokpage poklabadi kari karamba laining di chatlaga taibang miyoiba amana siba matamda thawai asina nungai harauna taibang hakchang asi thadoktuna sidaba mapugi maphamda tingadage haibadu tamjarami maidingu nauthing khongna mangang kurugi maphamda laining lichat pumnamak tamjaduna ingna tapna lepak ngaktuna palamlaga Kristapta chatret humpu humdoida taibang pan thadok lamlaga lairam lenda tinki maidingu nauthing khongna chahi chama palami
mahakki matamda huidrom lakpa pham asi khabamgi makhada lingkhatlami. Meidingu khongtek chana Kristapta satret humpu humdoida kanglei pakki ningthou oina pankhi. Meidingu khongtek chana Ibema Meitei Leimarel pukai rembiga loinana phambal tonglami. Ibema Meitei Leimarel pukai renbina mazai bungo kairen sa poi. Meidingu khongtek chagi matamda kanglei pakki puya singi manungda yamna maru oiba puya ama oiriba panthoibi khongul kouba lairik asi akoijam ton poina Kristapta satret humpu mari de iki. Moirangi kairungba Saran irat thaubana moirang akalla thau humpu humdoi ga loinana Meidingu khongtek chagi mathakta landarakhi. Moirang na landarakpa adubu maithiba piduna moirang akanna thau humpu humdoi mak loina hatkhi. Moiranggi lan matungda matam khara leiraga nongma Meidingu khongtek chana Chingmairongi makha thangbada leiba langja lopuk phaida satan ba chatpada Mayang lenda sana hingba machuna kori chenba sangai amabu hingna phana ba hotnabada isingda irakna duna phamnai ba humpu mariga punna siminaki. Kanglada long paiduna leihoba amakhaktang hinghowi. Meidingu khongtek chana sahi tara ningthou oina palamlaga Kristapta satret humbudra humdoida sikhi. Meidingu khongtek chana siba matamda mazai bungo kairensa yamna angang oiri. Ningthou oibada matik chadabana leipakya ngam mathou singna sahi taramathoi leipak ngaklame. Sahi taramathoi asi ningthou palamde. Kristapta satret marifu marida Meidingu kairen chana kanglei pakki ningthou oina pankhi. Meidingu kairen chana Meitei Leimaren loi chaba chanu yairen khombiga phambal tonglame. Ibema Meitei Leimaren yairen khombina machai bungo yaraba poi. Meidingu kairen chagi sana hakta kasidagi phamnaiba singna magi mi thamnaduna kairoi phungaling bahorame. Meidingu na kharamda lantaduna kangtek amasung yangtek pharakhi. Sana hakta kasida safu sabagi sinpham yamna chaukatle. Safu makhal makha kayagi mawongda sarame. Meidingu kairen chana sahi tara manga ningthou oina palamlaga Kristapta satret maribudra mapanda nongakhi. Meidingu yarabana Kristapta satret maribudra mapanda kanglei pakki ningthou oikhi. Meidingu yarabana arambam chanu namba su panaduna machai bungo ayang baga hauba kokka ani asipoi. Meidingu yarabana sahi kungani thoi ningthou oina palamkhi. Meidingu ayang bana Kristapta chanipan kunmathoida kanglei pakki ningthou oikhi. Meidingu na phamdau humpu mariga loinana moichingda sa talame. Saduna kuman gilamda sien khibadagi sagi matung induna kuman gilamda changduna sadu phangnaba talame. Maduda kuman ningthou thongleironna mangonda taklamdana sa tanba changlai haiduna mapukta tathi khiduna kuman makhai khomlaga sa tanba yaroi haiduna Meidingu gi mathakta landare. Meidingu ayang bana kuman singa mayok na duna lan soknabada Meidingu na ngamduna kuman gi akanba athauba thingaruk kokchau thingaruk ngangsaba thingaruk nungna ahui kambong athauba makhoi maribu pharakhi. Meidingu ayang bana langkhong achauba ma tauraga masamau phaba mapangan kanba mayam ama khangatuna langkhong adu lana chongba ngamba tanarame. Langkhong adubu lana chongba ngami haibadagi Meidingu ayang babu sari langkhong chongba hainasu khangnakhi. Meidingu ayang bana salan lakpa amasung kanglada atopana landarakpada yeknababu ngakthoknaba lanban su oiba aduga miyamgi lambi chathok chasinda khudong chananaba achauba asangba pali ama tholame. Mahak thakta tholamba palini khangnaba wangkhai nongpok palibu mahakki maming loduna
ayang pali haina kaunaki maidingu ayang bana Ibema yoirom len lamlen su lamba kombi panaduna majai bungo ningthou chenga khamtauga ani sipoi maidingu ayang bana sahi marifu mapan ningthou oina palam laga kristapta chamapan tarada nonga ki kristapta chamapan tarada maidingu ningthou chengna kanglei pakki ningthou oiki ningthou oiraba matungda Ibema Meitei Leimaren Lambasu Kamlen Kombiga Pambal Tonglami Ibema Meitei Leimaren Lambasuna Machai Bungo Chenglei Ipan Thabapui Haukap Chingsangna Loipot Piraktabadagi Maidinguna Leipak Angam Mathou Singaloinana Lantaroi Lan Ngamduna Sa Sanyamna Komlaki Maidingu Ningthou Chengna Ningthou Oiduna Sahi Kuntramapan Palami Kristapta chamapan ni fumapan da maidingu chinglei ipan thabana kanglei paki ningthou oina panki Ibema lambasu yanglo lan thabi panaduna mazai bungo yanglo kaifa bapoi maidingu chinglei ipan thabagi sana haktakta luang ningthou mutkibadagi luangi thou pumba paiselle nongma ihorakpa matamda luang singna manung matam chadana ahingda hi tongduna luang li turenda lau khongduna laklami matam chadana ahingda lau khongduna lakpa aduda luang na lan horakpani khanduna luang pumba phaduna thamlami maidingu chenglei ipan thabana yakna tingkhang leitana chahi kun ningthou oina palamki maidingu yanglo kai phabana kristapta chamapan humphumapanda kanglei paki ningthou oina panki maidingu yanglo kai phabana Meitei Leimaren khongleiba mubi subu panaduna macha ireng baga nauhi apambaga ani poi sana haktaka sida phanekki phibanda khamen chatpadagi lauthokduna khoi mayek lon bahudokhi chahi 15 ningthou oina palamlaga mahak nongaki maidingu ireng mana Kristapta chamapan marifu marida kanglei pakki ningthou oirami maidinguna ningthou oibaga Ibema Meitei Leimarel hauleima tamhiviga loinana phambal tonglami phambal tongba sida khuman ningthou kokpa amadi moirang ningthou sangdel lainau taba anina yamna yauningdaba mawongda yaurami phambal tongbagi matangda khuman amadi moirang ningthou anina ngangna khiba wangangbu tabada maidingu irengbagi pukningda nungai khide ibudhau nongda lairen pakhangba sana haktaktagi kaidana chatnarakpa phambal tongbagi chatnabi lichatpu thugaina chatpa hoba tare makhoi anigi lichatchina ibudhau singi mangal samba thokhalle haina maidinguna khanduna khuman amasung moirangda lantanaba leipakki angam mathau phamnaiba sing kokhattuna langi wa tanarame khuman amasung moirangi mathakta lantaba si punna amatta oina yanaduna lantanabagi sami lanmi mayam ama semgatuna langi thorang torame thorang pumbal oiraduna maidinguna lanchinglen oiduna ising amadi kangphalgi lambida moirangda lantarame maidinguna angom ningthou kyambabu moirang ningthou sangdel lainau tabagi maphamda thaduna changjaraknaba khanghaloi moirang ningthouna kyambagi maphamda yamna thona phabagi mawong uttuna changjaru haiba yakhide changjaraknaba haiba yadabadagi moirang ningthougi mathakta lantarame moiranga maiteiga ithaida akanma lan thingnarame moirang ningthou landa mayoknaba ngamdabadagi machai bungo kongyambaga chingkhubaga anibu puduna thangjing chingda kaduna lotki lan ngamduna moirang landa heisingba khamba sendang khamba larak atong heiba thauka nahaba angauroki ayangmada chingba yauna lan fa tara phaduna puraklaga awasangda thamlame moirangi lan loiraba matungda khumangi ngakchau thekpa lamhen babu lakshinnaba khuman ningthou kokpagi mathakta lan tarame Meitei lanmiga khumanga numit mangani takna khada akan malan soknarame khuman bu maithiba piduna makhoi gi luchingba khunu lanpa sakpaton saja heiba
lalu phaba haurei nuwa amul lamjenba jaikhet yangba asina chingba khuman lan pha kun pharaklame maidinguna khuman amasung moirangbo khak tathi tawaina tauge khankhide makhoi achauram kabali chatna leipaki chana lamdangda kairakpa adu chumthoknaba amadi haukhiba mabudhau singi kaidana chanarakpa phambal tongbagi chanabi yadubu tahan khanghannaba thabak lokhatpane khuman amasung moirang lanpha sing awa sangdagi puthoktuna Meitei Ningthou maru nampon amasung maklang anina leipak miyam amadi angam mathau tilliba singi mamangda khuman amasung moirang lanpha singda haukiba mabudhau singna chalamba mayum taret ki chalam lutin amadi khoyum lai ki chalam lutin bu paduna tahan khanghalame haukiba chana lutin taraba matungda khuman amasung moirang anina makhoina chatkadaba chalam pumba ngakpa ngamjaragani haijarame adudagi maidinguna khuman amasung moirang lanpha singbo awaphamdagi kokpiduna mayum khuman amasung moirang da halhan kirame maidingu irengbana haulaima tamheibigi maphamda matam kuina macha uba phangdrabada chingdai ningthau khaningbagi mamom haulaima pidonu bulu hongduna laurame pidonuna khamlang pamsaba pui patungda Meitei Leimaren haulaima tamheibina majai bungo loyumba poi makui bungo chingdai ningthau khangningbana mamak ningthaugi konung ngak senaba mapangan kanba mathauna leiba sadalanda heisingba nupa kunthrabu khanduna konungda sanglingduna thamlami adugi matungdagi konungda haumacha loisangling hauki moirangna sarei namkhang phibanda huya chanba masaduna maitinguda katladuna moirangi yai phanabani jarame maitinguna moirangna lonjaba phibanda huya chanba side nayum moirangi oingamjau haina moirangda pibiki maidingu irengbana ibudhau pakhang babu saiba kangthakta men tonghanduna irat thongni tawduna haikru hi tonghanduna mikol thagon narame loinana maikei ngak palai mapan busu irat thongni pangthoklame maidingu irengbana chahi mari budra ningthau oiduna leipak ngaklamnaga Kristab ta lising amaga supna humdra marida taibang pal thadoktuna lairam lenda tinki maidinguna nonga khraba matungda Meitei Leimarel haulaima tamheibina lairen maitingu gi saktambo manau kabui hauchong nangmung chabu sahalame pamel kurau una maitingu gi saktam manaba sahanbabu chenglo saktam manba ngamdre ibe ma Leimarena adon khori suba sinai babu kauhanduna mitam laktuna lairen masabi chenglo masak mana korina haiduna sanaba sinarami adon manai sinai bana lairen maitingu gi chenglo saktambo korina haiduna manaba sarame maitingu irengbagi chenglo saktambo manaba saba aduda Leimaren haureibi tamheibina penjarame maitingu loyombana Kristapta lising amaga supna humbudra marida kanglei pakki ningthau oiduna panki maitingu loyombana ningthau oina panba matamda moirangi ura kongyamba singkhuba machin manau asi maitingu gi achetpa manai oina leirame maitingu loyombana phambal tongnaba thaurang tawduna leipaki angam mathau sing kaukhattuna leikai mari asigi mahutta luppana semnaba watanarame maidingu loyombana mabudhau nau phangba ura konthauba nauthingkhong makhoina chalamba leipaki chanarol wayel pathap phamlon mayam adu yamna kupna nainaduna khanglame maduna leipak ngakpada khudong chanaba hanadagi lairaklaba leikai mari asigi mahutta lup pana taruk khaidoktuna phamthau phamlup hablame maidingu loyombana semgatlamba lup taruk kadudi angouba lupti angomna chinge langmai lupti thaucha lup langmai themna lup machinge seloi lupti kangjarup kobamna lup machinge khurai lupti lokhuba lupne khuraina lup machinge leichon lakpa takhelamba lup machinge chingcha lupne chahui leirong pambana lup machinge lup taruga sina pana pambom oina leipak ngaklame
lup semba loiraduna maidingu loyombana Meitei Leimaren sumleimaga kanglei phambal tonglami Meitei Leimaren sumleimana mazai bungo loitongba poi matungda masai bungo pisu khong poi maidinguna phambal tonglaba matungda phambal lan tayon thangda pungda taurame tayol thangda pungda tariba mioi sing adugi masak adu yongmu yongseng malami lan ngamduna sa yai lan yai sen yai chenba chengja nung koibi kauba nung yai oiba ama loklakhi chengja nung koibi bu kangla da yongduna irat thongni tawduna lalami maidingu loyumbana chanu ningol mayam tinahanduna lamta thagi thanin tara mangani panba ahingdagi hoduna ahing lai keithel kaba numit phauba pukning harauna augri saktuna hanglen chongna nongtam mapa mapuret matik mangal bu saktuna pukning pothana rame matam masida sektada nga tho uthokpa sa tho uthokpa thum tho uthokpa ngamba phanayai ama leire haiba pau taduna maitingo loyombana manai thaduna lohallubada piraktre maduda maidinguna sauduna mabai angom ningthou lalhangamba thaduna sektagi mathakta lanta hale lan ngamduna sektagi lo chingba chakpa taw akong taw asina chingba mioi taruk pharaklame haufu khulakpana chahigi loipot karaktabadagi maidinguna manai thaduna loipot thauhalubada piraktabadagi mayamba khamlang pamsaba thaduna lan sokna hale lan ngamduna haukuranga sanhinbaga pharaklame matam kuina leho chingna loipot karaktabadagi maidinguna mabai angom ningthou lan hangambabu leho chingda loipot thauwa tharame maloi lehoda thunglobada maloi ningthou khomarengbana angom ningthouda leho khunda lakpadi chak lamlarini adubu chak chafu saudari iwanda khabai otari pan phutkadabasu pan tandari wanglei yu atingba khaurang ligani adubu wanglei semdari loki singoina thakluro pigi loipot loge laklabasu pigi phiban londari phi su kaktari aduna ugi maku khoktuna setnaro huigi loibu thauge lakpa oiragana huigi macha poktari huikang adu pukhro yengi loi ha loba lakpa oirabasu yerum koktari aduna yendai pujakhro maidingugi manai meloi le hogi lambu oiriba lairen maidingu loyombadi yanau macha tanba oknau macha tanba lamjen yangbani loibi ching awang basu kabangam loi angambada su leiba ngamloi haiduna angom ningthou lalha ngambabu yamna usit thawoidana karemna duna chak pijadana yu pithaktana loipot pidana tharaklami angom ningthou lalha ngambana konung hek yobaga ningthou khomarengbana chalak palichat nganglak pawangang pumba tamlami usit thawoidana tawduna angom ningthou bu chak pijaraktana wanglei yu pithaklak tabagi sauduna maidinguna luchingduna maloi leho dalan tarame maloi leho khunbo mang takhanduna leho ningthou khongmareng bo phaduna puraklame lan ngambagi harauduna maidinguna leho da ogri saklame leho ningthou bu matungda amuk hanna akai bali chattana ba takpiraga makhunda halhanke maidingu loyombana mayumgi sagai yek salai gi yumkhai khiba pumnamak kaukattuna mayum yumkhaiba sagai khudingi piba amama mahaptuna mayumgi sagai pokpa khubam lingkhat hanki piba aduna naudaba yumkhaiba masing khangnaba yumlen nauda yumkhaiba sagai puya mayum sagai khudingi puya iba hogatlami maidingu loyombana kristapta lising amaga chamaga tarada langsangda phamduna leipak asida leiriba yumnak sagai singbu lai sangadaba yumnak ching sing sangadaba yumnak maibagi masin tawgadaba yumnak maibana latkadaba lai maibina tawgadaba masin maibana tawgadaba masin ningthauna latkadaba lai phi sagadaba yumnak ningthaugi phi sagadaba yumnak lang machu sangadaba yumnak singi mathau masin khaidokna yantoktuna magi masinda thoidok hendokna haithoi singthoiba khuloiba waihanki maidingu loyombana langsangda phamduna lup taruk khaiduna phamlup haplamba
Loinana yumnak mayam asigi tongan ba masin yenthokhtuna masin suhanba umang lai singi irat thawni laithau tawnaba masin yelamba maiba maibigi magi masin piduna iba puya lairik adubo maidingu laining thaw loyumbagi koloi minglen lauduna loyumba sin yen kauna maming tholame maidingu loyumbana laipaki wayen thawda khudong chanaba laifam panagi makhada pukranba sanglen lakpa hiang loi hanjaba lamai lakpa leichon lakpa khunthok hanba konsang hanba hichapa hanba hariba pham nipal asi nauna semduna lehanki ahallu panagi makhada khwairakpa hiang loi hanjaba phamthakcha yentre hanba okran hanba yirat langba sinai hanba phisa hanba pham nipal asi lehanle khabam panagi makhada wangkhai rakpa nongthonba sanglen lakpa yiming loi hanjaba umu khulakpa kaikran hanba khurhai hanjaba thangsa hanba pham nipal asi lehanki nahalup panada yaiskul lakpa ahiba hanjaba huiroi hanjaba chongkhal hanba nai khulakpa huitrol hanba laifrakpa nakpalakpa pham nipal asi lehanki miyoibana lamda tuda thabak inkhang chathok chasin tawbada tha amagi manungda thabangi matung inna awangda khada nongpokta nongchupta mairamda chingkhaida moirang laichi amadi kaubru maikaida chatpada afaba phattaba paknaba thaban yengduna chatpa horame numit taret ni gi manungda numit ki matungina maikai kadomda chatlaga paknaba afaba oiba amadi kadomda chatpana paknadaba fattaba haibana chingba thaban numit lepthoktuna maidingu loyumbana leipak miyam khangna lauthokhtuna chanaba horame maidingu loyumbana leipak asida anouba chaukhatpagi khongthangda leipak miyambo magi toppa tonganba masin yenduna amana amagi masinda lamsin handana sin suhanduna leipak ingna chikna nungaina palamlaga Kristapta lising amaga chama kunithoida nongaki mahakna ningthau oina chahi nipuni pan palame maidingu loitong bana Kristapta lising amaga chamaga kunithoida kanglai paki ningthau oina panki maidingu loitong bana ibema leimaren sangleima panarame Meitei leimaren na mazai bungo atom yoirom bane hemtau iwan thabane sababane makhoi ahumpoi maidingu loitong bana phambalan nongpoklam iril turel marugi mapanda taba sinam sangkon tengbareng bagi sangphamda chatuna lan soknarame lan ngamduna loipot yamna khomlakhi lan naruda sinam gilu chingba naukhong ton naukhong cha aton nauthingba amasung kok mareng hinauba asina chingba makhoi tara phaduna purakhi maidingu loitong bana laining thogi maphamda kum anouba haugadaba nong mawatlingaidagi hauduna kum anouba hauba sajibu nong mapanba numitki ayuk phauba mana masing insang napi hei lei changhei changkattuna lakliba anouba chahigi yai phanungai naba purum thongni jai laining thogi maphamda katchaba insang napi mana masing singbo mathel lukoi mayam thongduna hababu hauman khibana khare hena chasin khibana puk wai chinduna hai humbada nungairamde wai chinba si khare yangnaba haiduna nongthol tengmai thinbabu manai masen pumba langmai chingda hoba kangli da panba kangbu hekhalui leipaki yaitong khamtongba angamba mayamga sana sangai mangolda kangi mahaina leimai thatta kangkhen ama thamlaga atopa kang mahi amabu khudyai gi khutonda oigi khubi khudombi khudyai ahumna chaptuna pairaga yetki khudyai adu longna thektuna kang mahi adubu kaptuna mangda khenkiba kangkhenbu panba tanaduna sanarami asumna sanaba sida hakchang wai chinba khara komduna
sana hakchang yangna nungaire. Meidingu loitong ngasigi sanariba sibo kang maruna tharo tharo onduna tanaraga sanaba kang kaurasi haiduna kaunarakhi. Chahi khudingi kumhau numitta charu thakluraba matungda tumnaba matam masida leptana sanasi haiduna lepnarami. Masidagi hauduna lepak asida kang sanaba masana si haudokhi. Nongchup maikeida panba panggang lebakta sanaba khungbo Meitei nahasing thaduna lauhalluraga khung sanabasu lebak asida haudokhi. Kristapta lising amaga chamaga kuntaretta Meidingu loitong Moirang Ningthou ura kongyang bagi manaw ibungo singkhuba mathang khanbana kuman masa masin maupwa khamba khamnu anibu tathi tawoina tawbagi pawbu tarami. Mayum kuman pungda masin maupwa anina chatkidaduna mapa purembana thaugalamba mapudi masin maupwagisu sembiba thaugangadaba mapuni haina khanduna mapa mapuna chatlamba fazaraba lamchat kaidana leijaba machin maupwani. Thonglen chawba anidi mathauna phaba wayan karan thadaba maming chawna leiba oirabasu karigi wayan aranba asan miran khaina thopuba yawba. Hau gege moirang asida wayan thaudada thopuriba sidi loisang naidaba mayamna thauganbagum wayan thauda si khut thingjinduna yamna chumthok ninglame. Adubu maram chadana ngammi haiduna hekta khut thingjanbasu tawninglamde. Moirang Ningthougi asoiba aranba asengba matambu yengduna leirame. Asumna asoiba aranba yengduna leiringaida thangjing lai haraubagi matam oiraduna Meidingubu taklamdana thangjing lai haraurame. Meidingu taklamdana thangjing lai bu haraukhibaduda hanadagi khamba khamnugi nungaitana leiringai amukka hena saurame. Meidinguna angom Ningthou maringambabu Moirang Ningthou ura kongyang bagi mafamda thangjing lai harauba taglaktabagi marambu khangnaba tharame. Moirang Ningthou ura kongyambana angom Ningthou maringambagi mafamda khamba khamnu amasung nongbangi maram pumba sengna tamduna khanghalame. Wayal thaudada chumthokpa ngamdaba sina maram oiduna kanglei piba maitinguna mathau mangam puba ngamba ama thamlage haina hairakadra khanduna Meidingubu tahan khanghandana ngamba makhai manungda thousinduna matam khara warak watemduna yengkhige khalingaida komja sige harauba matamna lakrabana khuyawna khibadagi thangjing lai haraubagi leikat chakhidabani. Wayan thauda karan asi khangkhragani haibagidamakta launamba nachade aduga mapu masak khangdabasu nachade. Moirang Ningthou ura kongyanbana haijarakpa wafam angom Ningthou maningambana Meidingugi sana khuya khada pautamlare. Moirang Ningthou ura kongyanbana manaw ibungo chingkhubagi mamai yengduna leipak ngakpasi toirabagi ahan matam moiraba thonglen chawba anina khangba ngamlaktraduna Moirang Ningthougi pukningsu khangladuna lona wa tanaraga Moiranggi wayal akaiba chalam chumthok pinaba lairik pau iduna Meidingugi mafamda mi thaduna pihallame. Meidingu loitongbana chawba thonglen anigi lairik pau bu taraga Meidinguna lairik pau marol ani thokna iduna Moirang Ningthou ura kongyanbagi mafamda pirame. Madudi hau keke nayum lamdamda Moirang Ningthou wayal thopuba kaya subage. Wayan thopubada matik mangam sadrabadi matik mangam thopuba wayan thauda puba ngamgadaba mioida Ningthou khubam sinaduna pham kumnaba taw. Natrabadi kanglei piba kumlaktuna Moirang wayan puragani. Moirang Ningthou ura kongyanbana marai lokna manaw ibungo chingkhuba mathang khanbada Meidinguna hinaudasu lairik pau ama piduna thaudaklakli haina takpirame. Lairik maronde nayum Moirang chingkhuba keke Moirang lamasibo nayambana panbra chingkhuba nangna panbra kanglei piba iru maitabadi nayamba ura kongyanbane
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯌꯦꯟ ꯊꯧꯄꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯟ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯎ ꯑꯆꯥꯟ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯈꯥꯏꯒꯅꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯎꯔꯥ ꯀꯣꯡꯌꯥꯟꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝꯕꯨ ꯀꯕꯣ ꯁꯦꯟꯕꯤ ꯄꯨꯡꯗ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯕꯨ ꯇꯥꯕꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣ ꯁꯦꯟꯕꯤ ꯄꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯧꯈꯠꯂꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯝ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯍꯧꯅꯂꯣꯟ ꯆꯠ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯨꯔꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯔꯥ ꯀꯣꯡꯌꯥꯟꯕꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯥꯐꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯉꯥꯉꯧ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯃꯨꯔꯥꯕ ꯑꯣꯛꯆꯤꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯪꯗꯣꯜ ꯃꯥꯏꯈꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯅꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯕꯥꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯂꯦꯟ ꯍꯩꯡ ꯈꯣꯡꯆꯥ ꯊꯧꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯕꯨ ꯈꯝꯕꯒ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯊꯥ ꯀꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯩꯕꯨ ꯐꯍꯜꯂꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕꯗ ꯏꯃꯣꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯄꯤꯔꯁꯤ ꯂꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯝꯕ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯩꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯥꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯩ ꯐꯥꯕ ꯆꯪꯕꯗ ꯀꯩꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯩꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯆꯠꯂꯝ ꯑꯀꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯊꯥꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯈꯝꯕ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕ ꯃꯊꯪ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯝꯅꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯔꯥ ꯀꯣꯡꯌꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯕꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯅ ꯆꯩꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯎꯔꯥ ꯀꯣꯡꯌꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯤन ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯤꯕꯗ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯛꯇ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯕꯨ ꯌꯦꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯩ ꯉꯝꯖꯅꯕ ꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯝꯕ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕꯕꯨ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯈꯝꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯔꯥ ꯀꯣꯡꯌꯥꯟꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯏꯇꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯇꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯒꯥꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯏꯇꯣꯡꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 29 ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1500ꯗ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯏꯇꯣꯡꯕꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈꯤꯕꯒ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯟ ꯑꯇꯣꯝ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1950ꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯑꯇꯣꯝ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯦꯝꯇꯧ ꯏꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯗꯦ
mayambana ningthou oibadagi hemtau iwan thabana khumanda changjaduna leirami maiding watom yoren bana ningthou oina palakpa chahi 16 surakpa matamda hemtau iwan thabana nongthon tengmai thinbaga lona khujin thaurang tawduna maidingugi mathak talandaduna ningthou khubam mun khirami maidingu atom yoi henbagi manai singna lan tawduna phambal tongnaba tawsi haijarame adubo maidinguna ningthou khubam thoina pamsinba tawrude ningthou khubam gidamakta machin manau lan sokna si yakhide lepakamada ningthou ani thokna panba pamde aduna inauna ningthou khubam lahura sanu haiduna mazai bungo tauren khubaga tauren hanbaga loinana khumanda chattuna leikhirame maidingu atom yoiren bana chahi 16 ningthou oina pankhi adubo phambandi tongkhide maidingu hemtau iwan thabana Kristapta lising amaga chamaga humpu humdoida ningthou oikhi maidingu hemtau iwan thabana linsuron khuroi ngambine angom chanu hemkhu ngambine ani ma panarame Meitei leimaren linsurol khuroi ngambina mazai bungo khubombane thawan thabane ningthou pongnau tane men sanane makhoi mari poi angom chanu henkhu ngambina chaglai hemkhu ngamba poi nongma maidinguna iro maizrauda satan ba chalami maidinguna sangai amabu tana langduna palami asokpa sangai aduna tabu chenduna pu khirame sagi khongul liduna koithi thibabu sa phangdabadagi sana konungda halaklame kuman macha nga thiba sing thiba kambuna maidingogi tana panba sangai adu leitang yumoi kol laloi paubi tekta tuduna leirambabu thengnarame sangai bu puraktuna kuman ningthou punsibada kalame kuman ningthou punsibana ta si masak khangbra haina kuman singchan ba chatpa thabak suba chatpa nga phaba chatpa singda hangbada kana matana khangdre kona thangda kuman yoiren hanba pakhang lakpana ta du masak khangi maidingu hemtau iwan thabana kumanda leiringaida yangmit singmit aina lombi khibani hairame kuman ningthou punsibana maidingu iwan thababu nungsiduna maidinguna sa tanba chalabasu sa yai kansanu huyen lan tabasu lan yai kansanu haiduna yai phanabagi damakta sangai adubu iratnarame maidingugi yai phanabagi irat paubu kuman ningthou punsibana manai tharaktuna maidingugi mafamda tamlame maidinguna kumangi pau purakpada hairame aibu yai phanabagi damak sangai budi irat nare haibatare aduga ikutsu timen tabudi karigi irat nabade yawbano hanbira u haiduna kuman macha pau purakpada paukhol sirame kuman ningthauna harau harauna tabu hankirame maidinguna timen tagi yangmit tattababu talakle khuren yai phamahum kendababu kelakle marung kumdababu makhoksu kumlakle tatin soktababu soklakle kairakle haiduna kuman ningthou punsibabu yamna mapuk tathina saurame tagi mawong matau kairakpa sidagi maidinguna sauduna magi khongnet hi kakching ngambabu tongduna kumanda lantarame kuman lamgi uchiwada maidingu hemtau iwan thabaga kumanga akanmalan soknarame maidingu hemtau iwan thabana kuman ningthougi leimaren hongnem jam ningolna lau kumba yenglambabu halaga makok laurame kuman singna maidingoda hongnem jam ningolgi tangjaluren adu hanbiraknaba lauduna haijaba thawoina tabidana luren adubu puduna konung tamna hi honduna karakle maidingo hemtau iwan thabana kuman na haijaba pumba tabidrabada kuman masa singna yamna nungaitana ningba kaina taksi sona lauraklami nahal ngai kuman iramdamda kuman chak chaduna leirambani ko huidru gumna
napok chawna khumanda yu thaktuna nemthana khuman kada leiram manatra hey maidingu numit mangani shubada yauro haitup pan tairang lakam pongda nipa thodang changyengna timen tabu chaina si asi hairam laga khuman macha sing takchi sona sona khuman pungda han kirame mangani shuba numitta khuman laloi pumnamak hauraktuna khutta matik chaba thang ta khusukhulai paiduna kanthi thokna yauro haitup panda maidingu hemtau iwan thababu lan singnaduna leire maidingu hemtau iwan thabagi maphamda mi tharaktuna haitup panda lau nepa thokna nepa thodang yengna chaina si hairare maidingu hemtau iwan thabana yamna marau tauna hai singna paukhumke idairem nongthon tengmai thinba khabam lakpa sire aduna mapan thokpa yadre mathau mangam tauduna khungang sinna paujendari maram asina Meitei singnadi mapan thokna singyanba hi phanba chatheide mathau mangam suheidri numit mangani phawba ngayu hairami matam asida maidinguna khuman singa lan thengnanaba lan gilan chang lalong sing sindoklame langmai themba lukok wakok waheng susa khamlang aseng khuba aseng hanba thangwai liksing suba nangna hausingi lambu galoinana nakhoi mari makti kha pangma maikei dagi hairang khong pamba khong khongcha pumbana pungoina thonba lamda lan changlo khuman haucha la pamba nangna la thaba lamdagi lan changlo ingpen to pamba nangna tauring konda awang maikei da khuman butungdagi khomgalo lairen naina waisen pulai pan ngangsa chai hullamda landarake lan gilalong lansang sindok paloiraduna waisen pulai pan ngangsa chai hullamda landarami khuman singnadi numit mangani sudri phawba lan tawrak loi haiduna yamna komthokna tagi takhokpu isingda chamduna matamgi khonglai yengna chak chak yom thoklingai maidingu hemtau iwan thabana koisinduna khuman pumbalangoi chansilame ikhang khangaudana landa silak paduda khuman laloi sing karimata tawba ngamhaudre khuman macha kharana mirat narat yengduna chenbabu tana tana duna hat payaba halame khuman singna upai leitraduna maidingu hemtau iwan thabagi mayamba maidingu atom yoi henbagi macha tauren khuba tauren hanba anibo mangak kaktuna hale masin manau anigi mangak kakpa si khuman khurai jam chana maidingu hemtau iwan thabagi maphamda lauduna hairakhe lairen nangi nasa nasune tauren khuba tauren hanba mangak kaklabani haunabi loinarakpagi pau tamduna lanphamda sibagi maming tharuro asi haina lauramlaga khuman khurai jamcha chenkhre maidinguna khuman lamgi lambu oiba mathau puba singda hairami magi macha manauni hairabadi phumdi makhada phumba yaroi lukha thaba su yaroi makokadu yengduna masak khangdo khuman lambu oiba singna thi duna tauren khuba amasung tauren hanba masin manaugi makokpu masak khangdoklami masin manaugi makokpu phina yomduna pamen uda thangpham hakna uda yanduna thamlami yauro haitup pan gelan phamda khuman maithire lan aduda khuman lautha cha thingbai amak chamba ton leichin pamba kaireima pencheng shugi macha asina singba mioi kunthrarom phahurame maidingu hemtau iwan thabana Kristab talising amaga chamaga maribudra mangada nongakhi mahakna chahi kunthani thoi ningthou oiduna palame maidingu hemtau iwan thabagi sana haktak asida asin ngai haiba pham masi lingkhatlame Kristabta lising amaga chamaga maribudra mangada
Meitei Thawan Thabana Kanglei Ningthou oina panki. Ibomcha Nong palon sakpram chanu taukai ngambi panarame. Ibomcha Meitei Leimaren taukai ngambi na Mazai bungo singthang lal thabaga sumlei suga ani mapoi. Meitei na phambal tonglaba matung Singsong Ningthou na loipot karaktabadagi Singsong da lan tarame. Lan ngamduna Singsong Ningthou layu yang kappabu pharakhi. Singsong lan matungda Meitei Thawan Thabana koiching koihou da lan tarame. Lan ngamduna koihou gi thawa lan cheng soi pharakhi. Koihou gi akanba thawa lan cheng soi pharai haiduna Meitei gi koloi minglenbu Thawan Thaba kauki. Meitei Thawan Thabana koiching koihou da lan taduna thawa lan soi cheng phadringaida Meitei gi maming ayang ba sari chongba kaurami. Meitei na lepa leitana lan tauduna awang lam irong da lan taduna nura naukhong su naukhong chamba konthau su asina singba pharakhi. Meitei Thawan Thabana atopa lamgi lon lamit tumit lam madugi chanabi munna khangba mioi sing sana konungda thamlami. Meitei na lam amada karigumba thabak thauda ama sinaba matamda lam madugi lon lamit tumit amadi chanabi marambu khangba akhannaba mi sing adu tharame. Meitei Thawan Thabana magi manai khumangi marambu khangba sing kausinduna Khuman Ningthou adon punsibagi mamom tangja samphabibu Meitei da luhongnaba haijaba tharame. Khuman Ningthou adom punsibana Meitei na luhongba haijaba adubu harau na mamom tangja samphabibu thajaba yabirakle. Khuman Ningthou punsibana Meitei Thawan Thabagi manai singda Khuman Ningthou gi nupi asi ahangi matam oirakle aduna Meitei gi mamom tampha wangam lenbo Khuman Ningthou gi nupi oirage haijaraklami. Meitei gi manai sing aduna Meitei Thawan Thabagi maphamda Khuman Ningthou punsibana mamom tangja samphabibu harau na thajarakpa aduga mamom tampha wangam lenbo magi taloi oijage hairakpabu tamlame. Meitei Thawan Thabana mamom tampha wangam lenbo Khuman Ningthou da thajaba yarame. Mamom luhongduna launaba yanaraduna Khuman Ningthou punsibana mamom tangja samphabibu Meitei maran yaida luhongduna thilakle. Meitei Thawan Thabana mamom tampha wangam lenbo Khuman Ningthou da luhongduna thinnaba thorang taurami. Singkhai thanbina mapai bungoda seloi napakama lamai singsang ama awang lo chingkhai lam nungsi sadu seloi ching thangtup lengloi pok lelpop nareng ho balang mai ching numit aremba pali wai awang nungoi ching namung babu mamomgi lanun bira u haijarame. Meitei Thawan Thabana mamom singkhai thanbigi damakta lanun biba yare. Nongmai ching pakama Meitei na mamom gi damakta lanun biba sida Meitei gi manai asai phamlen atonba mangam nongbong khok chaklai fandol atonbana nongmai sing napak adubu lanun bidanaba thingjarame. Mamom tampha wangam len gi damakta sana khauchau lupa khauchau handuna awun pot semna lanun bisi awang kaino chingdi kaidau nungda lanun biruno. Nadairem Khuman nasi lan pamba lan bukarambane hayeng karigumba maram amadagi Khuman ga Meitei ga lan taunarakpa matamda makhoina khudong chaba lauduna makhoigi awun lamni hairakani. Meitei Thawan Thabana manai phamdon atonbana lanun bidanaba haijaba adu yarame. Mamom tampha singkhai thanbibu kaino lochingkhai lanun bide haiduna warauganu themlame. Khuman nasi lam karambani kaino chingkhai punamak Khuman makhoigi lamni haikigani. Imom minglenbu hayeng chadon sudon na kaudanaba imom koloi mingbu kaino chingkhai lanun thanbi mingthollabani haina mamomgi masambu nanbiduna paumelame. Kona sum samjilakpadagi chingkhai thanbi haina kaunakhi.
Maidingu thawan thabana mamom singkhai thanbibu ong awon matik chana tamduna Khuman Ningthou adon punsibada luhongduna thilami matam madugi luhongbada nupana nupi mayumda chattuna luhongba si tawnaramde haina singnaraba yanaraba matungda numit ama leplaga awong awon tamduna nupa mayumda nupi thinba si chanarami Maidingu thawan thabaga Khuman Ningthou adon punsibaga mamom pinaduna launaduna ngai oina yamna nungsi chanana palakle Khuman Ningthou gi mamom ibema tangja samphabi luhongduna lawba matungdagi Meitei leimaren tawkai ngambi khara mirai tholakle masida Meitei leimarenna mapukningda yamna nungairamde Meitei leimarenna tangja samphabibu matau karamna sana konungdagi tanthokhisige haibagi wakhal khanduna leirami nong manumit amada Maidingu thawan thaba langjeng thenkaruba chatkirame matam asida Khuman chanu samphabi mangonda langchak chaktuna leirami Maidinguna chathokringaida leimaren tawkai ngambina manai senbi akong chanu akong langmai suga tanaduna leina som semlaga tangja samphabigi mon makhada lotuna thamlore na som leina kharasu malem leimaida tahalame Maidinguna langjeng thenkaru bahalakpa matamda leigi leinana imungda taduna leirambadu thengnarame Maidinguna leigi leina paiduna Khuman chanugi maphamda hanglame leina chaina taramba sibo karigi leinano leirang taramliba si nangna chinbagi leikhak arembara Maidinguna sauna hanglakpaduda tangja samphabina yamna kijana aina chinbagi leikhak aremba nate kadaidagi singe leina choina tarambano mangonda tareng chaktuna leibana khangjahodre Khuman chanugi mongi makhada thamlamba leigi nachomadusu Maidinguna thengnarure Maidinguna Khuman chanu samphabi atopa kanagumba nupa amaga lotna nungsinare mapuk ani longle haina yamna saurame sauman khibana nachomgi maram thidana lawai lempuda tareng yotna lengduna hale Maidinguna Khuman lamgi thoupuba sing kauduna ngarang langjeng thenkarubagi halakpada ibema Khuman chanu tangja samphabi asi masa ngamdraduna leirame karamba laibu oknarubano ahing chuppa kanna honaduna laikannababu laikannaba ngamdana sire papa ibungo Khuman Ningthou punsibagi lamda chattuna thinbiruro haiduna thinhankirame Maidinguna hanna manai thaduna Khuman Ningthouda Maidinguna langjeng thenkaru bahalakpada tangja samphabibu ana layong khangdana naduna sire adugibu asiba thilakle oklu lao haina pau pihalore Khuman Ningthou adon punsibana mamom samphabibu siduna thilakpagi paubu phangbadagi manai khatha laitha singbu thaduna mamom ya sibo oklore Khuman Ningthouna mamombu kuda hapna malem leipak sina phumlame sikibagi kumona ma oiraduna mamom sikibagi mathau mangam pangthoknaba ku manungdagi mamomgi koklen bu lauthokna samthok khotoktuna sengtokpada Maidingu thawan thabana lawai koirenda tareng yotna lengshin khiba du thengnarame Khuman Ningthougi manai singna mamom tangja samphabigi lawai lemphuda lenglamba tareng yot chayadu lauthokuna Khuman Ningthouda pirame Khuman Ningthouna mamom lawai lemphuda tareng yotna lengduna hatkhiba yochayadu bo paina chingkhai thanbibu kausinna hairei napa ibungo Maidingu thawan thabagi sanglo mathaurang asibo namit thitna yenghoro hayeng Khuman Ningthouda minami miraire haigano chingkhai thanbina haksho imom korau nongaba tareng yot anina yotpi hui thabagum yaiduna halagane chingkhai thanbina Khuman Ningthougi maphamda haijarame hojikti ichanupa ichanupi poklabane karamna
ꯌꯣꯠꯄꯤ ꯍꯨꯏꯒꯥ ꯊꯥꯅ ꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯣꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯣꯝ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯂꯣꯏꯈꯤꯒꯦ. ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯠꯄꯤ ꯍꯨꯏꯒꯥ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯀꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯄꯥ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯄꯨꯡ ꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯊꯦꯝꯃꯨ. ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯨꯡꯕꯨ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯈꯨꯟꯖꯟꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ, ꯈꯨꯃꯟꯕꯨ ꯃꯤꯊꯥꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥꯟꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ, ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥꯟꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯊꯣꯜꯂꯤ, ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯊꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥꯟꯅ ꯊꯦꯟ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯝꯃꯤ. ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯀꯔꯦ ꯆꯤꯡꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯥꯔꯒꯅꯣ, ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯂꯥꯂꯨꯝ ꯆꯤꯡꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯜꯂꯒꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅꯇ ꯃꯔꯩꯔꯦ. ꯅꯃꯥꯛ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯍꯩꯔꯦꯟ ꯈꯨꯟꯖꯥꯟꯕꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯩꯇꯤꯡꯉꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯂꯨ. ꯃꯃꯣꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯡꯖ ꯁꯝꯐꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯩꯇꯤꯡꯉꯨꯗ ꯍꯩꯔꯦꯟ ꯈꯨꯟꯖꯥꯟꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯕꯨ ꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯅ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯁꯝꯐꯕꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎꯃꯦꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥꯟ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯟ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯃꯤꯊꯥꯅꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯩꯔꯦꯝꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯎ. ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯀꯔꯦꯁꯤꯡ ꯂꯥꯂꯨꯝ ꯊꯦꯟꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯀꯥꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ. ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯦ. ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯅ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯍꯟꯈꯤ. ꯏꯃꯥꯟ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯏꯃꯣꯝ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯒꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯨꯔꯣ. ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯒ ꯍꯩꯔꯦꯟ ꯀꯔꯦ ꯆꯤꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥꯟ ꯂꯥꯂꯨꯝ ꯊꯦꯟꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯀꯦ. ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯎꯈꯣꯜꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯄꯥꯡ ꯄꯥꯎꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯣꯝ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯉꯝꯂꯦꯟ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯒ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯅ ꯂꯥꯟ ꯅꯦꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯅꯣꯡ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯇꯥꯡꯖ ꯁꯝꯐꯕꯤꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯊꯛꯇ ꯇꯔꯦꯡ ꯌꯣꯠꯅ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥꯟꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯨꯡꯗ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯝ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯈꯊꯥ ꯂꯩꯊꯥꯕꯨ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩꯔꯦꯝꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯥꯕꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ. ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯕꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯍꯤꯕꯨ ꯑꯣꯛꯎ. ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯄ ꯂꯤꯇꯣꯟ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯇꯨꯊꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯡꯎꯠ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯕꯨ ꯐꯩꯅ ꯊꯤꯡꯂꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯕꯨ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯈꯥꯝꯃꯨ. ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯄꯥ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯊꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯃꯥꯛ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯈꯨꯟꯖꯟꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ. ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯂꯝꯈꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯝꯃꯨ. ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯀꯟ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥꯟꯕꯨ ꯂꯥꯟꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒ ꯊꯔꯩ ꯀꯣꯝꯕꯤꯕ ꯍꯤꯔꯦꯟꯗ ꯂꯝꯣꯛꯅꯔꯦ.
ngaihak pothaba oina wari sanaduna Khuman Ningthouga Meidinguga makhoigi higi maming hangnarami. Meidingugi higi mamingdi kabui ngamba sajan phaba sajan khongdaba bu kawi hairami. Khuman Ningthou adon punsibana magi khongnet higi maming leitang phaba jongkhu phaba khabrang bu leifangba kawi hairami. Meidingu thawan thabaga Khuman Ningthouga punna laktuna Sengkai toreida kaduna haireng khunjan lalum chingda lantarami. Meidingu amasung Khuman Ningthou anigi apunba lanchangda haireng khunjan kaiduna chenarami. Haireng khunjan landa maithire haireng gilan mi ayamba sire haireng gilan loiduna Meidingu sana konungda halakle Khuman Ningthou su sana pungda hankare. Khuman Ningthou punsibana lan chalamdaida sindok lamba poramgi matungina Meidinguna halakpagi lambida mamom singkhai thanbina turel leirai leingoi thakta lepna mapabung thawan thababu khamduna kauraklami. Lairen ni pa laining thau loinai thawan thabawo hairem khunjan lantaru bagi halakpadi sana hakchang ado wabana choktharam lagani tara chak chabikho wangleibu thakpikho. Ipa ibungo gidamakta namomna sa thongduna luklen semna ngaijari. Nongyai nama kilay pakne Khuman pungne ngaihak tang changlaktuna pothabirakho haina tangja marai tonna kauselle. Samu khutna mathabak mapada khatore. Meidingu thawan thabana manai singda poirei lamdam atambada ongbi imom singkhai thanbi matam kuina una khidrabana turel leingoi thakta leptuna kaurakliba sibo hibu mamai leina honjinduna ngaihak pallukhise. Khuman pumbana okadabagi isingda kumduna ngairiye. Meidingugi manai tongjeng naumai tariya yalangbana Meidinguda haijare. Tangja marai tona kauselle samu makhut tona charei phinungbulotna khatokle pothaba phatte. Meidingu thawan thabana singkhai thanbida hairami. Napana yumda hanba thengle Khuman imak leipakta palam laroi Khuman pungda karam laroi. Meidinguna mamom singkhai thanbida hairem khongya khongtekcha landa thobagi tangjaluren tonbo Khuman pungda lena jau haiduna mamom singkhai thenbida hunduna piramle. Meidinguna hibu khonglei thuna honduna laklami. Mamom singkhai thanbina turen leingoi thakta chongduna kaphobada nungaitaduna mamombu laurunaba manai singda hairami. Madairem khuraina ha warungbana Meidingu ibungo Khuman singna lairai mathakta akanba huyen lantarakle. Awang pangna hibu kanna thogalakpada turenbu singut singnangna thattuna thinglamle. Singut singnangbu lauthokduna higi hiram semba hotnaringaida kwak paliton pambana higi hipanda paiduna hibu khamnabu hotnarami. Meitei gi athauba tariya yalangbana uraduna masam paina singkhallaga nauna hipanga panana mangak adu yeithaduna kaktuna puraklami. Meidingu thawan thaba asoyangam yaudana sana konungda tunglare. Khuman nangamba singna Khuman Ningthouda singkhai thanbina mabai bungo thawan thababu machindadi kausinnaraga changlaktanaba makhutna khatokhibabu tamlami. Khuman Ningthou punsibana singkhai thanbina mabai bungobu marau tauna thadokhiba aduda hanadagi nungaitana sauna leibada amukka hena asaubu oikhre. Mamom samphabibu hatkibagi lamanbu Meidingu thawan thababu hatuna laman kumge hotnababu aremba takhre. Asaubana thumatkiduna Khuman Ningthou punsibana mamom samphabigi lawai koiren thakta yungkhiba tareng yot adumakna singkhai thanbigi lawai koiren da yungduna singkhai thanbibu halame. Mamom samphabi hatkibagi laman Meidingu thawan thaba hatuna singba ngamdabadagi singkhai thanbibu hatuna laman single. Khuman Ningthougi manai singna laktuna Meidinguda hairami. Namom singkhai thanbi
nahan lairen maidinguna hairem thonga khongtek chagi tangjaluren tonbo lairai nungbi thakta hunduna pirambada namom chingkhai thanbi khangduna nabadagi ana laikannaba ngamdana sire aduna chingkhai thanbi gi asiba masa thingalakle maidinguna chingkhai thanbi gi asiba masa do manai masan mayam thaduna oklure maidingu thawan thabana mamom chingkhai thanbi hairem khongcha khongtek chagi tangjalurenda khangduna naraga siba natte kuman ningthauna mamom samphabi laman khumduna hatpani haiba khanglame maidingu thawan thabana mamom chingkhai thanbibo bakok maru sengna sengdok piduna sana lupa yomna poloi birame maidingu thawan thabana kuman ningthau adon punsibagi mathakta lantaduna chingkhai thanbigi laman khumnaba kumanna kari tauribage kumanna kari ngangnaribage khanglunaba manai mutu yoi ma chengbo kumanna tharame mutu yoi ma chengna kumangi aronba athuppa pawbu khangdoknaba nupi saduna kuman nupi singna nga phaba marakta yaurame kuman nupi singna wari sanaba aduda yausenduna kumanna thaurang toba kayabu khanglame kuman nupi singna wari sanabada tarakpa hayeng inung ngalaga kuman pumba mangang ningthau macha nupa lakpada lananaba thonggi pambai sagani waisen pulai pan marin tengani haiba pau maitinguda tamlame maidingu thawan thabana lalong sindoktuna kumangi mathakta lantanaba khongsalame masano maitingu sa maitang phabicha happy khu tawgai ngambana lanpham yelom chingle anguba thangwai khunjambana oirom lanpham single loinai ngangsibana yetlom gi lanpham gi maning khomnaba leire chakpalam biba khanauba nupun nambana oirom lanpham ningda khomnaba leire khangsuna ha sarak kanbana lanpham mayai changna kumanna thoba singbo ngaiduna leire mutu yoi machengna safi lanphi setuna kuman macha singna mangang ningthogi macha nipa lakpada lanaba kori kongau channa saba thonggi pambai semnaba kuman pumba hoduna thabak suringaida bakhoibu usittana mithadana lanthem lure mutu yoi machengna lanthemba adu ubadagi kuman macha thonggi pambai semba sing aduna uraktuna makhutta thabak subagi khulai sing paiduna mutu yoi machengbo hatkadabagi tanarakle mutu yoi machengbana chungbu puba ngamdaba bakhutsu timen ta paiba ngamdaba saduna hundok lamlaga chelaklame kuman macha singna mutu wabana chenba ngamdre maram yoba ngamlaroi changna phasi haina tanaraklame kuman singna hena kanna chenkhalatuna phanaba tanarakle mutu yoi machengna huyen lan pau chelamlaga chenkhre maidingu thawan thabana kha maikai kanglo afakongdagi lanta selaklame Meitei lanmi singna yelom oirom paning panmang thatna lanta selakle maidingu thawan thabana kuman lan pamba pumnamak lan koi chanduna mowi wayan bagum yendem tharak soibagum yanduna mathwai lorami kuman ayam bature asiyana asoka pan yamna nangle kuman maithire kuman taroiba hauta koiba abol limamba yaithing kaurengshu ningon konu su pharakhi lan aduda kuman gi sopon yai khomlakhi kuman gi mathakta lan ta aduna mamom tampawangam lon chingkhai thanbi gi laman khomkhi Meitei Ningthou gi hiang hirenda hinauda masam ifa phaba asaba mikok ama habliba si maidingu thawan thabana hairem khunjada lantaruraga halakpada kuman kwakpa leiton pambana maidingu gi hipanda yanduna phanaba honarakpada Meitei gi akanba yalangba tariana nauna hipanga panana manga kakhiba adugi khudamne maidingu thawan thabana kuman ningthou punsibaga machanupi hanakhibagi laman khumnabagi lanthengna khiba sigi maramda puya lairik kama irame adubo thawan thaba hiran haina mingtholame maidingu thawan thabana ningthou oina chahi 13 palamlaga Christapta 1940
कुंथ्रामाथोइदा नोंगाखे मैदिंगु थवान थाबना नोंगाख्रबदा मैदिंगु चिंथंग लांथबना ख्रिस्ताब्दा लिसिंग अमग चनी कुंथ्रामाथोइदा कंगलै पाकि निंगथौ ओइना पानखे मैदिंगुना खयोइरोन चनुगा निंगथौ पोकपीगा अनि पानरमे कुमन चनु खयोइरोनना थिंगबाई सेलहोंगबा पोई इबेमा निंगथौ पोकपीना पुरान थाबगा खुबोंबगा अनि मपोई चिंथंग लांथब कौद्रिङैदा लाइरेन कौबा मियोंबा कौरमी लोनलोई लौचिंग थोंगदा लांतारोई लान ngamlakhi haiduna numit adudagi चिंथंग लांथब कौखी खुमन गलान सोकनबदा नोंयाई हाउबा खाबा तोंपोकपा फारे छेलोई मपी थेल काबू खुंगंग याइदा लांतादुना कामू निंगथौ यकचंबा अथौबाबु फारखी मैदिंगु चिंथंग लांथबना चही 18 निंगथौ ओइना पालमी ख्रिस्ताब्दा लिसिंग अमगा चनी निफुनिथोइदा मैदिंगु थिंगबाई सेलहोंगबना कंगलै पाकि निंगथौ ओइना पानखी निंगथौ ओइदुना पालकपा चही 5 सुरकपदा मपा तिनबा ममा तिनदबा पुरान थाबना लान हौरक्तुना तानथोक्तुना निंगथौ खुबम मुनखिरमी मैदिंगु थिंगबाई सेलहोंगबना चही 5 निंगथौ ओइना पानखी मैदिंगु पुरान थाबना ख्रिस्ताब्दा लिसिंग अमगा चनी निफु तरेत्ता कंगलै पाकि निंगथौ ओइना पानखी मैदिंगु पुरान थाबना मैतै लैमरेन यावसेम्बीगा कंगलै फंबाल तोंगलमी लैमरेल यावसेम्बीना मजाइबुंगो कोंयांगबगा सनारोका अनि पोई मनावैबुंगो खुबोंबबु मथंग खनबा हाबलमी पुरान थाब कौद्रिङैदा पोइरै निंगथौ हनबा कौरमी फंबाल तोंबगी फंबाल मिंगलेनबो पुरान थाब कौखी मैदिंगु पुरान थाबना खुमन लंबु ओइबा मनाई सेरामचा सेंजा लाइरोंग अतेरे चाबो खुमन निंगथौ सीदबबु सीबगी चरै फी थानबा योट खोंनेट थानबा पीरुचो हाइना पाखोन सिरमी सेरामचाना खुमन निंगथौ पुनसीबदा महाकपु नादुना सीरे अदुगी येंगुचो थारकपनी हाइरमी मदुदा खुमन निंगथौ मपुक थितना ताथीरमी खुमन निंगथौ सीदबबु नादुना सीरे हाइरकपसी कनाना हाइरकपनो सेरामचा सेंजा लाइरोंग अतेरे चाना लिंगजेन फत्तना खुमलमी खुमन निंगथौ अदोन पुनसीबवो सीदबा नादबा नहाकपो नादुना सीरे हाइबासी लंगमाई लमगी खुंगंग अपीसक कौत्रुक कंगनाउ तोंगबना हाइरै हाइरमी खुमन लंबु सेरामचाना खुमन नंगदी मैदिंगु पोइरै निंगथौ हनबगी सेन पीना लोय हाबा मैदिंगुगी मखा पोनबा लैपाकने अदुना सीरब्रा येंगलुओ हाइना थारकपनी असुम खुमलबदा खुमन निंगथौ पुनसीबा मपुक थितना हेना नुंगाइखिदे खुमन निंगथौना मपुक थितना नुंगाइखिदबदगी नोंमाई खुंगंग अपीसक कौत्रुक कंगनाउ बोलांतागे अदुगा थौबान तुरेन मरु यौगे हाइना लांतारमे खुमन्ना लांताबगी पावबो खुमन लंबु सेरामचाना चेलक्तुना मैदिंगुदा लान पाव तमलरे मैदिंगु पुरान थाबना लानमी सिंह पुदुना खुमन लानमी सिंहबो फेन पोइलौ पोइरौदा कोइसिनदुना लंगोई चलगा अयाम्बा हलमे खुमन गे अतोन खराउबा थोंबु खराउबा मरोई लमा पोतपुबा खोमचिन पोचा नाइदबा तेंगमाई खुबा तेंगमाई हनबा नोंयाई साइपंगबा नोंपान तंते मंदेबा नोंयाई चिरोंग मनल कंगलामी मरु खुंचिन पिबा खुमन निंगथौगी ममाक थोंचिन फंबा नसलु मखैबा लांगलेन कोयाई वाखन खाई सकपा असिना सिंगबा लानफा यामना फारखी असिदगी मैदिंगुगी मिंगलेनबो इरम थौबान थंगतेक खोमबा कौखी मैदिंगु पुरान थाबना अवांग कौबा लेखम पोक्ता लांतादुना कोइरेंग खुंगंग थुगाइखी लोइनना कौबा कौताइबो लोई चनखी लेखम पोक्की लानफमदा कपोंगबा लानसम यांगबो फारकलमी मैदिंगुना
chakpana khuntaba thawa moi ching khungang khongchi yaina lok talan ta duna chakpa singalan sokna duna chakpa khongchi maning tho arok akhuba ating ayang athauba pharakki maidingu puran thabana chinggi phurup singna mapangan kankhalakpaga lanta aduna loi hahalame puran thabana ningthau waina chahi 13 palamlaga nonga ki maidingu puran thabana nonga khibaga khumomana Kristap ta lising amaga chani humpu humdoida kanglei pakki ningthau oikhi maidingu khumombana khuman them chanu yanglei ngambi panarami Meitei leimaren yanglei ngambina mazai bungo moirambaga taknonga ani poi awang thangal khungang kulen leida lantaduna kulak pamai suba seloi babu pharakki maram khangyangba maihan singda sulantaduna loipot kahalame khongpham masidagi maidingu khumombabu chanloiba lanloiba langamba haina khangnakhi maidinguna mabudhau singna lingkhatlamba pham sing adugi mathakta phisa hanba haiba pham masi lingkhattuna khabamgi makhada thamlami mamomi bema tamphawa ngamlot panba phabi koiren lan thabibo khuman ningthau adon punsibagi maphamda luhongduna thajarami mungkhong mungyangi pong ningthongna maidingu khumombada mamomi bema sakha khongjombi seksu arong phabibu haijapot puduna haijarami maidingu khumombana mamom sakha khongjombibu pong ningthauda luhongduna thajarami mamomi bema sakha khongjombi seksu arong phabi luhongba matamda mabudhau nongda lairen pakhangbagi sana yai kol nonggi phambal thongphamda aruba wa khanafam kada thetnaba sana pajeng sanalik adubu unlami pong ningthauna mungyang mungkhongda thunglabada kabogya kanna thau singna lantaraktuna ponggi lam yoraklami ponga kaboga akan balan soknabada kabogi lanmi kaiduna chelame kabo singna ponggi makhutta maithiba phanglaba matungda kabo singna kanglei pak lamdam yauna tampak tana landage khanbadagi landarakhe kabo singna lakpana samjok lam lanthok leiba ngairau chinggi lamdam yoraklami maidingu loinai khumbombana lan lakpagi pau phangbadagi khurai na ha wairangbaga wangkhei kaitang longba wairau pambaga khamlang loichang amba kauba athauba akanbani pa ahumna lan chingduna kaboga lan thengnaba tharame Meitei lanmi singso maklang turen landuna sangselame kabo lanmi singna samjok lanthoraklaga makan ango ching sanfu singlum kum adu amuk lanthoklaga leiba mafam amada Meitei lanmiga kabo lanmiga lan thengnarame lanpham masida Meitei lanmi ayamba siduna kusukulai thadoklame Meitei landa maithirame Meitei gi akanba hum khuraina ha wairangba wangkhei kaitang longba wairau pamba khamlang loichangamba thoba makhoi ahumakti maklang turen mapanda senbi kabogi lanmi singna namduna phakhre aduga makhoi ahumbo makhut tungpunnana masam lakna mangakta thauri thuna mangsa tana purame mangsa yauraga makhoi ahumbo okon gumba wachetna khaba amada thamlami makhoi ahumna yamna nungaitana loinai maidingu khumomba kari tauduna lan laktribano haina wari sanarame mapa mapugum laba aikhoigi damakta laman khumbirak loibu hairabara asi haiduna nongthakta lambi lamdang sangbu yengduna solame athauba humna ahing michik mirau khol tadraba tumna hibna khraba matamda okon gumba adudagi lotna chenthorakle aduga ugi kangden amamam paiduna makhoi bungak seliba kabo lanmi sing adubu halam laga chelaklame makhoi humna makhoi bungak seliba kabo lanmi sing halam laga chen khiba aduda kabo sing na yamna nungai ramde maram masina kabona achouba lanmi ama semgattuna kanglei pak talan tarame kabo singna tumugi lokchau turen landuna laklame adudagi hameng khonching
chumbang lamhan kawbabu tubat samlaga leiba lamlen fancy kop ikop laipan soida tengol lingduna leirami kuman ningthau punsibana kuman gilaloi akan athau pumnamak kaukhatuna kabo lanmi tengol taret na lantarak liba sibo lantheng nanabagi wa tanarami kuman ningthau punsibana kuman gi akan athau laloi pumnamakta handakki lana se angakpa akan balan pham haibado oire mayok na balan pham masida mai leidana amadi paning hanadana pangan thokna mayok yaduna khusu thanglen haktheng nana yana si lepnarami mayok na balan phamda mai leidana paning handana chenadana baginamakta masa yamna khingba sarit sara hairaba mapangan kanba yenbu matup lelaga satum mayada chikna singi singlei saineraduna atingba yugi machi thaktuna wasaknarami kuman nongyai lamge matik mathauna leiba akanna thau mayam maraktagi amukshu khangatuna chawba langpok ngambabu lansing puren haplame kumangi laifam khapam achawa pik khaktana chap manana horaktuna tonbi khungam thong manakta tengol linglame kumanga kaboga khuthok naduna akan balan soknarame lan phammaduda kabo su sende kumanna su mai leiba leitana numit taret ni chupna soknaraba phawbada amana amabu henjinba ngamnadana leinare numit taret ni lepa leitana akan balan yanarakpa sida kumangi nupi naha ahallaman aki tujungna nungsa thina pukning langtaknarame kuman masiat amana kawigi lamda samduna ariba lawmanda kuntaba kunbigi manai oiruse haina wattanarame kuman masiat amana lokha hauka oirage hairame kuman kharamana loktak lana chalaga makharomgi mi oirurage hairame kuman masiat amana tarau tarang oirage hairame kuman machet kaiduna singi singnau matek tek pagum kuman leipak kaibagi phibamda leirakle kuman leima koiren lanthavina mahak thakta kuman kai kiba tare khanduna sekure ki ningthiraba wai lauba matuga uthum kobi usek ki matuga wagi utong manungda haplaga makhum chetna khumduna mapai bungo kumombada khudol tamna tarau lambu tharaktuna kaboga kumanga lan soknabada lan pangbiu haijarame aduga kuman ningthau punsibana moirang ningthaubu kaboga lan soknabada mateng pangbiranaba nganba hauru koichabu senthum nambo poduna moirang ningthau songlen lanthaba amasung moirang leima haukhei lanthabi animakki maphamda lanek patharame kuman ningthaugi manai nganba hauru koichana taret sena moirang leimagi maphamda khudol katna huyen lan pangbiranaba maram pumba haijarame moirang ningthau songlen lan thabana lan pangba harau na yabirakle senbi kabo makhaina marang hauna lan tarak pabu lairen maidingo khumombana khabam laifam ahalup amasung nahalup ki lanmi pumnamak khumgatuna lanthong ama lepna ikop laipam soigi lanphamda maninglomdagi khomgalakle lanpham masida Meitei gi akanba athauba punsi tangphangsu mathwai thakre matam masida moirang gi lanmi singsu herem marakse konya thaiding pan lamdambu thadoklaga moirang gi lanmi pumnamak tasilakle lanpham masida moirang gi athauba mamanaba mayoknabada mamai leiraktraba lanching ta phangduna laklaba khaki kaupa mathwai thakre kuman gi lanmi singna lanthong ama lepna soknabada kuman lanthongi akanba ngaba haurung koksu mathwai thakre ningthau ahumna lang khangting tabagom tinaduna lanpham madu kham thengna kanba lan soknaduna kabogi lanmi pumnamak sakhaiduna kaya ama mathwai laure lanpham masida kabogi lanchingba kabo leikham kauba kabo tangamba kauba kabo amutai ponkrang lairaba sanaching panathong cha saiba
lupa chen phang thong yong bana chingba lan pha kaya phaure kabugi samu moramba kauba khongnet chadu munduna purakhi maidingu loinai khumomba moirang ningthou songlen lan thaba khuman ningthou adon punsiba ningthou ahumna kabo lan mi singbu maithiba piduna tanna halaktuna khuman konungda thunglami maidingu khumombana khuman pumba tasin khomjinduna thambiramle adugidamaktabu maidingu miyomba haina kaurambadagi khumomba kauna mingtholami lairen maidingu khumombana kuman pungdagi halakpada kuman lamgi lambi achong khongda leiba yoiren khuraloi chamba ngambana pokpi mamom haipok ngambi ponchen ngambi aton ngambi bulaurak-lami maidingu khumombana sahi 15 ningthou oina palamlaga Kristapta 1964 nongakhi Kristapta 1964 maidingu moirambana kanglei pakki ningthou oikhi maidingu moiramba kaudringeida khunba lan phamba kaurami maidingu moirambana ibema nongbalon khuman khambine usam chanu angoubine yauroi pam hema makhoi ahumbo panarami ibema nongbalon khuman khombibu leimaren haptuna kanglei phambal tonglami leimaren bina thangbi lan thabapoi usam chanuna loi changam bapoi ibema yaurei pam chanu hemana yanglei ngam bapoi maidingu moirambana khumanga leitangda lan soknarami lan ngamduna khumangi chawba thangbi nawkhonggi machan matai manawbu pharakhi khumanga lan soknaraba matungda moirang ningthouga lan amuk soknarami lan ngamduna moiranggi lamai remba akhong ningnomba athing achang chana chingba pumnamak pharakhi moiranggi lan asidagi maidingu giming moiramba kaurami maidingu moirambana kobru maikeida leiba maku taibi pokki lamda khuntaba thaichep khungangda lantaduna thaichep ningthou hautrak amasung mahakki manai athau kari rong pharaklami maidingu moirambana chahi 13 ningthou oiduna palamkhi maidingu thangbi lan thabana Kristapta 1962 kanglei pakki ningthou oina pankhi mamai bema Meitei leimaren khuman khombina matomta naitom poi haiduna yoiren tompok pak kaurami maidingu thangbi lan thabana kha nongpok maikei da leiba maring khun maran khantom ya maring khunbi lok talan taduna lan soknabada ngamduna maring tonthang saba thingkri numlaba haunu le hobi thanglak lan thau yang mana chingba pharakhi maring khunbi bulan ngambadagi maidingu gi mingbu nongpok chakha khongjomba chakha nam khun ngamba huyen khanglak phaba kauki makharom da leiba seku chingda panba hauga lan soknabada lan ngamduna tengkongbi marem nam ngaba pharakhi maidingu thangbi lan thabana panba matamda moirangda ura lai chingkhu tel heibana ningthou oiduna palame moirang ningthougi mamom masak matau phajabi yoiren tompok pibo maidingu da thajanaba manai Ibomcha khamlang atonba wangkhei loremba piba ani bu thaduna hanghaloi maidinguna manai ani da ningthiraba khudop amasu yoiren tompok pida pinaba sinarame maidingu gi manai Ibomcha khamlang atonba amasung loremba piba anina mamomi bema yoiren tompok pibu maidingu thangbi lan thabida thajanaba haijarame moirang ningthou lai chingkhu tel heibana maidingu gi manai anida isanupi iwanglen amattabu pokte ipari phamlen ihut sinbinaba su pokte kanana po I hairibano haiduna wafam adu kanthoklame moirang ningthouna mamomi bema yoiren tompok pidi maidingu gi manai anina moirang yorakpada mamom kanglei athapa Meitei leipak arapada thajaningdabadagi moirang lamgi manung chanba taukhong lamdamgi lobuk mayaida ningthiba sangama saraga madom thamduna lolame moirang ningthouna mamom pokte haina kanthokpa adubo pukning phathana maidingu gi manai anina halakle
ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯁꯤꯡꯌꯦꯟ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯏꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯤ ꯇꯥꯎꯈꯣꯡ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯂꯕꯨꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯩꯅ ꯂꯣꯠꯄꯕꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯐꯝꯕꯨ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯗꯨꯅ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯤꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯅꯤꯡꯕꯕꯨ ꯄꯟꯊꯧꯏ ꯄꯥ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ ꯂꯩꯃꯥꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯋꯥꯉꯝ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯈꯥ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝꯕꯅ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯔꯣ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯣ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯪꯕꯤ ꯂꯥꯟꯊꯕꯅ ꯏꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯕꯒ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦ, ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏ ꯆꯤꯡꯈꯨ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯪꯕꯤ ꯂꯥꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯀꯠꯇꯨꯅ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯪꯕꯤ ꯂꯥꯟꯊꯕꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯪꯕꯤ ꯂꯥꯟꯊꯕꯅ ꯂꯩꯃ ꯈꯨꯕꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯣꯔꯥ ꯆꯅꯨ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯉꯝꯕꯤꯅꯦ, ꯌꯨꯝꯈꯨ ꯆꯅꯨ ꯁꯪꯕꯥꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯦ, ꯌꯥꯡꯒꯣꯏꯁꯨ ꯃꯦꯜꯈꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯦ, ꯊꯣꯡꯕꯝ ꯆꯅꯨ ꯀꯁꯣꯝ ꯉꯝꯕꯤꯅꯦ, ꯈꯨꯅꯧꯕ ꯆꯅꯨ ꯇꯛꯅꯣꯡ ꯂꯪꯁꯥꯕꯤꯅꯦ, ꯃꯉꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯔꯨꯛ ꯄꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯃꯣꯡꯕꯒ ꯄꯨꯊꯤꯡꯕꯒ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯣꯔꯥ ꯆꯅꯨꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯈꯥꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯤꯝꯈꯨ ꯆꯅꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯄ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯪꯊꯦꯝ ꯆꯅꯨꯅ ꯊꯪꯇꯥ ꯈꯨꯅꯧꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯡꯕꯝ ꯆꯅꯨꯅ ꯂꯩꯆꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯤꯝꯈꯨ ꯆꯅꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯄ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯌꯥꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯗꯤꯃꯥꯁꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯌꯥꯡ ꯈꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯉꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯉꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯣꯟ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯂꯨꯅꯕ ꯂꯛꯈꯤ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯥꯏ ꯀꯛꯅꯕ ꯔꯥꯝ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟ, ꯇꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯃꯍꯨꯠ, ꯇꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯂꯈꯟ, ꯀꯥꯇꯤ ꯄꯨꯕ ꯇꯨꯂꯁꯤꯔꯥꯝ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯨ ꯁꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯨꯂꯁꯤꯔꯥꯝ, ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯍꯔꯤ, ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯦꯟꯕ ꯍꯔꯤ, ꯇꯦꯂꯤ ꯗꯦꯕꯥꯅꯟꯗ, ꯃꯌꯥꯡ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯦꯟꯕ ꯑꯈꯨꯕ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯉꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯣꯟ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯉꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯣꯡꯂꯨꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯉꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯗꯤꯛꯀ ꯍꯤꯗꯥꯡꯒ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯉꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯣꯗꯥꯝ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1914ꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯨꯔꯥꯟ ꯊꯥꯕꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯪꯕꯤ ꯂꯥꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯃꯨꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯪꯕꯤ ꯂꯥꯟꯊꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ 22 ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1913ꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯡꯌꯥꯝꯕ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯣꯏꯅꯧ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯡꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯕꯥꯂꯣꯟ ꯈꯝꯕ ꯐꯥꯕꯤꯅꯦ, ꯀꯥꯕ ꯆꯅꯨ ꯈꯦꯀꯣꯝꯕꯤꯅꯦ ꯄꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯅꯣꯡꯕꯥꯂꯣꯟ ꯈꯝꯕ ꯐꯥꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅꯦ, ꯇꯣꯜꯅꯥꯕꯅꯦ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯥꯕ ꯆꯅꯨ ꯈꯦꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯀꯣꯡꯌꯥꯡꯐꯥꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯡꯌꯥꯡ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
kongyang khunbu lan ngami haiduna maidingugi koloi minglenbo kongyamba kauki Kristapta lising amaga chahum kun mathoida thongnang mayang na lan taraktuna kauba hinglen chingda lan ban saduna lan soknarami lan aduda thongnang bu maithiba piduna thongnang lan mi lu chingba mayang maiba samloiba aferas tingku laba lakasum katau ari arang tau yauna lan mi chani phaduna puraki lan da pharak pamayang singbo kanglei pakta khunda leita aduna lehalle mayang sing aduna khunda aduna leiba mafam adubuna mayang khang kaurami mayang na lan tarak pada lan thengna kiba mafam buna kauba hinglen ching kauram badagi mayang lan ching haina kaurakhi sahi asida kuroi hauba lamang dongda chakpa singna maidingugi mathakta lan horaklami maidinguna lan mi thaduna chakpaga lan soknarami chakpabu maithiba piduna chakpa yumkhai ngakpana chingba lan pha yamna pharakhi Kuman Ningthou yausembana thupkhibadagi Kuman Ningthou asi adon lamyai kaikhenbana oirami mahak thakta Kuman gi lam asi yamna piksilakle Kuman gi akanna thaugi masingsu yamna hantharakle Kuman gi pana asi katha laitha huitau khungthinna chingba akanna thau pumnamak lingjen manaraktre makhoi masen machet tanarakle Kuman masen manungda chak cheng changbagum mabuk phanadaba hengalakpagi lambida sum sangsalakpana tokhai tanabagi waphamna Kuman pumba pumlang langame Kuman Ningthou lamyai kaikhenbana Kuman leipak oina lepa ngamlaroi leipak panba ngamdre haiduna maidingu kongyan bagi maphamda laktuna Kuman leipak kasi kanglei pungda punsinbiro hairame maidingu kongyan bana Kuman Ningthou lamyai kaikhenbana haiba adu yaduna Kuman leipak kangleida punsile aduga Kuman Ningthou lamyai kaikhenbabu maidinguna yamna nungsina luna tawbiduna kanguzam ningol saphabibu awong awun chauna tam manai masan watana piduna luhongame Kuman Ningthou bu khwai kanglei hawaibam leikai lamlen loingang ha kanglei sarak panda mayum makai sabiduna leita halame maidingu kongyang bagi sana haktakta Kuman leipak leikhidre maidingu kongyang bana sahi 12 Ningthou oina palamlaga Kristapta lising amaga chahum kunthra mangada nongaki Kristapta lising amaga chahum kunthra mangada maidingu telhaibana kanglei pakki Ningthou oikhi maidingu telhaibana sanarembi galoinana kanglei phambal tonglami leimaren sanarembina mazai bungo tabungbaga sana yangnu khwairakpaga ani asi poi maidinguna phambal tonglaba matungda hairem singna maning tamna panba sairen thaicha pungda lantarame lan ngamduna hairem gilu singba tharuk yoithongai hunba kon khunau hanu kon thongai pharakhi maidinguna awang kobru singsangi taikong kobana pomgi tayang khunda lantaduna lochingba marem sanlungba phare maidingu telhaibana chahi kun Ningthou oiduna pankhi maidingu telhaibana mahakki wayal thodada khudong chananaba hana lairamba pham singe mathakta nai khurakpa amasung nai pharakpa phammani asi nauna lingkhattuna khabamgi makhada sanglinglam maidingu telhaibana leikhidabadagi Kristapta lising amaga chahum yangkhai mangada tonabana Ningthou oiduna leipak ngakhi maidingu telhaibana sikhiba matamda mazai bungo tabungba yamna angang oiri tabungbana yamna nauriba angangi matam oibana maidingu tonabana mayambung telhaibagi Ningthou khubam silhobani maidingu tonabana Ningthou khubamda kalakpa mihauba apamba leikhide mazai bungo tabungbana chauraklaba leipakki thodang puba ngamlaklaba matamda Ningthou khubam sinabikhi maidingu tonaba
Ningthou oina chahi manga laipak ngak tuna pankhi aduga phambaldi tongkhide Christapta lising amaga sahum yangkhai mapanda Maidingu tabungbana kanglai pakki ningthou oikhi Maidingu tabungbana nongbalon lamphen ngambiga phambal tonglame Laimarel lamphen ngambina mazai bungo lairen baga punsi baga ani poi Phambal tonglaba matungda yangpham chaklik pokta loibi maremga lan soknarame Lan ngamduna yangpham ningthou saulau kaipha amadi lanthong yangga pharaklame Lan asidagi Maidingu tabungbabu saulau kaipha ba mingthonki Awang lamda khundaba maram khapung amadi thingba khungang anina chahigi loipot phibong chami loi wangol pukai loi piraktabadagi Maidingu tabungbana loipot thouba chalame lambida chingchong khunda changduna chingchong khulak pagida thunglame chingchong ningthou khamlang bagi nupi khulak pi malai mabi haunu la sangnu saphabigi masak matau phajaba ubada Maidingu tabungbana mitaduna khulak pi malai mabi haunu la sangnu saphabibu masana yadana hairang loncanarame Maidinguna khulak pi haunu la sangnu saphabibu masana yadana hairang loncanarubadagi maram khapung amadi thingba khunbu yaudana halakle Maram khapung giningthou thingpon baga thingba khun giningthou wahak baga anina Maidingu tabungbana loipot loba lakpabu chingchong khundagi hankhre haiba pau taraduna ningthou anina loiha loipot phibong phibu mapun oina puraktuna Maidinguna katlare Maram khapum ningthou thingkonba thingba khun giningthou wahak ba anina Maidingu gi maphamda maram khapung amadi thingba khunbu matom lomna lengbirak lanu haijarame Makhoina haijaba yabiduna Maidingu tabungbaga maram khapung ningthou thingkonba amadi thingba khungi ningthou wahakpana khungi nupi singna iru maitapham chakpa pumsoi khongda thaudu nungja ama yungduna hamengi mangak thatna sagi I adubu ayung manungjaw aduda taina kumja khudingi Maidingu gi maphamda loihaba haina wasaknarame Wasaknaba loibadagi maram khapung amadi thingba khungi ningthou anina pirakpa loipot pupuduna sana konungda halaklame Chingchong khulakpi malai mabi haunu la sangnu saphabina mapuroiba khamlang bagi maphamda Maidingu tabungbana namja namtheknana chatkibali chatki thaudok pumba tamlame maduda Chingchong ningthou khamlang mana mapuk ningda yamna waraurame Mahakna Maidingu gi mathakta laman khumba pamlame adubu tampakta kumlaktuna laman khumba haiba simadi sukoi oiraroi haina masana khangjarame karigumba upai amanadi laman khumge hotnarame Chingchong ningthou khamlang mana Maidingu tabungbagi manakta laktuna loibi chingda panba pumnamak pukning wakhan manadre amaga tinaba yanadre khungang machet tanare Maidingu gi kumja khudingi loipot kaba phibong chamel lon wangkol pukai lon bo kunja singna amatta piraroi haire asi haina Maidingu da oida chinthiba launam wa pautam lare Maidingu tabungbana Chingchong ningthou gi wa bo thajaduna manai masan khara puduna machoi taraba kunja singbu laksilunaba Chingchong khunda laklame Chingchong ningthou khamlang bana Maidingu ga mayok nana lantheng nage tawbabu khulakpi malai mabi haunu la sangnu saphabina khamjin jarame Maidingu bu themduna pukning harau handuna yu pithaklaga hatnaba sarau silame Chingchong khulakpina Maidingu tabungbada Maidingu gidamakta oksha achauba hatuna yu kharung khinduna ngaijari ngasi ahing ngasi matangde saren sanai khisi ngaibi ko khamjarame khamlingai matam masida Maidingu gi manai akong jamba ten khaibana matik mangam yengdana chingmi singna masing yamba marakta changduna lantheng nabada
akong jamba ten khaibagi mangakpu kakre seloi lamda panba khurai na hat chomgang pambaga magi marup ahing kobalam chen yangba anina kongjamba ten khaibagi akienba mangak loren adugi masambu paiduna maidingugi nakta puraklame matawado ubada maidingu tabungbana sauraduna lan soknanaba thaurang taurame maidinguna khurai na hat chomgang pambaga ahing kobalam chen yangba makhoi anigi mafamda hairame nakhoi anina Meitei leima lampel ngambi amadi icha ibungo singi mafamda pautam loro lairen aidi singchong khungang ase kauren ani chinyai nana chanjao ani thengnabagum thengnarakigani lan ngamdaba thoklabasu mafam masida thawai thagani lairen ai chaisu kudingda maidingu aibu akawba leitana laman khumlattuna hayeng tungda loibi chingsang khungang asi takna lantarao asi haina pautam lu tharakle maidingu gi manai khurana ha chomgang pamba ahing kobalam chen yangba makhoi anina maidingu gi wabu kawba leitana pau puraktuna Meitei leimarel lampen ngambi amadi macha manau singi mafamda maidingu gi waram pumba pautam le maidingu tabung bade chingsong ga lan sokna bada chingsong gi makhutta mathwai thakre maidingu tabung ba si khibagi pawbu leipak miyam na tabadagi leipak miyam hopna chingsong ningthou khamlang bagi mathak talan ta duna chingsong khungang pumang manghanduna laman khumlame maidingu tabung bana kanglei paki phambalda sahi kunthra manga ningthou oina palamke Kristab talising amaga sahum maribudra marida maidingu lairen bana kanglei paki ningthou oiki maidingu lairen bana sahi manga ningthou oiduna leipak ngaklame mahakna ningthou oina leipak ngaklengaida karigumba leipaki maruoiba thodok amadi salan amata thokide maidingu lairen ba Kristab talising amaga chahum maribudra mapanda nonga ki maidingu lairen ba phambal tongkide mahakna nonga khraba matungda leipak asi ningthou pandana chahi manga leirami maidingu lairen bana thukkibadagi kanglei pak ningthou pandana chahi manga ningthou kangna leiram laba matungda Kristab talising amaga chamri supna marida maidingu punsibana ningthou oiduna panki maidingu punsibana ningthou oibaga ibema lambasu liklai ngambibu leimarel haptuna phamban tonglabe leimarel lambasuna majaibungo ningthou khomba poi maidingu punsibana moirang soibung kamukta lantaduna soibung kamuktagi lamabi lama chau pharaki thang kambong da lantaduna kambong ge akanba payakot sinhaiba langkhong su pharai maidingu punsibana kaihou chengkai pung tangkhun monthai da lantaduna tangkhun kaihou ningthou marem khamting babu pharaki awang kobru lomda taba koireng haukhun da lantaduna koirengi charai long leipun nong thangsaba utong apau babu pharai maidingu punsibana chingilamda lantaba si leptana chatharaktuna nongpok maikei da leiba maring kangoi chingsang da lantaduna loi chansilami lan naduda maringilu chingba sentang lukhoiba leirang sasibabu pharakki maidingu punsibabu moirang ningthou sana hongbana moirang ang khalawai gi khunjinda hoba koyol tebi tewa sa kauba wapanbo hongbagi chak kaurame maidingu punsibana manai masan kharaga loinaduna hiang hiren tongduna chak chaba chalame chak chaba loiraga hiang hiren tongduna loktak samduna sana konung halakpagi lambida manai singa wari sanabada moirangdi maidingugi hentak ngapan loini hairame nga phaba moirang macha kharana moirangdi maidingugi hentak ngapal loini haibasi takhibadagi moirang ningthougi mafamda chenuna tamlore moirang ningthou hongbana
Meidingugi usittaba wangang adu tabada chauman kiduna Meidingubu hatnaba akanna thau mayam ama thaduna tanahalakhi Moirang mayamna makutta matik chaba khusukulai paiduna lau khongduna tanarakpa adu urame Meidingu punsiba Meitei gi khongmi lanmi puraktabana hida loktak lanuna chatlabadi Moirang na hida heiba henbana konung yaudringaida lamakhangda yaibi thawai mangba tare khanduna manai sing hundok lamlaga kumu khunda chensinduna kumu khulakpada mathwai kanbiu haijarame kumu khulakpana khun pikpanina moiranga mayok yaba ngamloi hairakpadagi kamu khunda panthaba tawdana andro khun tana chelaktuna andro khulakpagi mayumda changduna thawai kanbiu haijarame andro khulakpana Meidingubu thawai kange haina pambom tingle andro khulakpana khungi miyam khomduna Meidingubu ngakhalame mi kharabuna panthongda moirang lakpa yenghalame Meidingubu hatkadabagi moirangi khongmi lanmi sing kabu khunda changduna thibada Meidingu lakte haibadagi andro tana laklame moirang lakpa ubadagi panthongda moirang lakpa yengliba singna chensinduna khulakpagi mafamda pautam lare andro khulakpana magi miyam pumba lotna thopna lehankhraga Meidingu punsibabu magi kai manungda lot halame moirangi akanna thau singna andro khulakpagida changlaktuna ipa khulakpagida Meidingu changkhre piu haijarame andro khulakpana aigidadi lakte khun chawbanina mi thaduna yum khuding changna thihange khulakpagi wadubu moirang singna thajaduna yarame andro khulakpana moirang akanna thau pumnamak hatnaba thorang tawrame moirang singbu nungsiba sana marup mapang oiriba moirang nakhoina ipagi khunda lakpadi ipagi leijaba acha thak khara charaga ngaihak pothakho lamsang lakpagi wararigani haina pothahalle khulakpana moirang singna thaknaba yuda yai hapchinduna moirang lanmi pumnamak pithaklami yai yawba yu adu thaklubadagi moiranggi akanna thau asibagum wan thaduna taringaida andro phalup laloibana moirang amatta chithadana loina hatoklame andro khulakpana Meidingu punsibabu konungda hannanaba irilbung phawba thinbiraklame maduda Meidingu punsibana mathwai nungairaduna ipa khulakpa nangna pamba amatang hayo ai pige hairame andro khulakpana makhut leipakna soi ipana leipak pamlabanina ipana lepliba lammasi phawba andro gilam oijaro haina piramlaga sana konungda halakhi Meidingu punsibana matam sangna leiramkhidre Meidinguna siramdaigi matamda majaibungo ningthou khomba kausenduna moirangna yamna lakchana tawkhiba wari sing liduna moiranggi mathakta laman khumnaba sinaramlaga nongakre Meidingu punsibana chahi kungani ningthou oina palamkhi Meidingu ningthou khombana Christapta lising amaga chamri kuntrani thoida kanglei paki ningthou oina pankhi Meidinguna ningthou khomba kaudringeida khoimom laining hanba charai rongba kaurame Meidingu ningthou khombana angom ningthou kasombagi manaunupa sekhu phabagi mamom ibema lenthoi ngambi laurame lenthoi ngambina Leishaduna mayumda leiringaida mapai bungo sekhu phabana thangta lerung ten kappa arambai langba sagol thauba ningthi jana tambirakhi Meidingu ningthou khombana ibema linthoi ngambi ga loinana kanglei phambal tonglame
Meitei Ningthou khombana Ningthou oibaga Mapa Ibungo punsibana mahakki aroiba matamda Moiranggi mathakta laman khumnaba sinarambabu thabak oina pangthoknaba Laipakki angam mathausinga wa tanaba haurame Matam masida Moirang Ningthou sana hongba Mapangal yamna phana kanna palame Aduna mahakki mathakta hekta lantaba si tarai ba amadi oiramde Tumu lakpagi mateng lauduna Moirang Ningthou sana hongbagi mathakta lantarabadi Moirang mu maithiba piduna khudum chanba ngamgani haina khanarame Kabogi tumu lakpa si Moirang Ningthougi chanaba marupne Adunadi tumu lakpa bu sauhanduna Moirangga yengthina halasi lepnarame Meitei Ningthou khombana Meitei akanna thousing thaurang paikhatuna Tumu lakpa bu sauhallaga mateng launaba sarau sinarame Meitei Ningthou khombana Meitei akanba chakpa khungangi lambu konkhang lai chawbabu tumu lakpada Moirang Ningthou sana hongbagi mathakta lantabada mateng pangbiyu haiba tharame aduga Meitei akanna thousingna Moirang saduna Moiranggi fijet setchinduna Moiranggi chakyom thamnana yomba puduna Lotna tumu lakpagi mathakta lantaba chalame Konkhang lai chawbana hanana chatkiduna tumu lakpada Moirang Ningthou sana hongbagi mathakta lantabada mateng pangbiyu haijarame Tumu lakpana chakpalambuda wafam adu hayeng kabogi angam mathausing mayam kaukhatlaga punna khanasi haiduna ahing lekhalame ahing adumaktada Meitei akanna thousingna thamyagi chakyombu thokna panthongda sakhibagi mawongda chakhaiduna thamlaga lotna tumugi khungangda changsenduna landaraga senbi tumu leimagi manga kaklaga puraklami aduga panthongda yansinduna thamamlaga Meitei lanmi akanna thousing ahing adumaktada kanglei paktamna halaklami ahingda lantaraktuna tumu leimagi manga kakhibadugi Chakpalambu konkhang lai chawbabu chingnaduna pharame Tumu lakpana chakpalambuda Meitei nangi phatta lausingna ahingda laktuna lantaraklaga tumu lakpa igi leimabu manga kaktuna hatpane tumu leima hatkibagi laman khumba oina lambu nangbo hatpatare haiduna korau nongthou yengna wasaklami konkhang lai chawbana Yamna ingna tapna tumu lakpada haijarame Senbi kabolamgi isin ninaw ngai sen singo nakhoi amuktadi ngai ko ngasi korau numit asimadi nanggi aphaba sagumane landa pharaba lan phagumane imayasi olaroi pukning hanthabasu tawroi aibu nangi thanglen adumakna hekta kakpamakti kakhigano ahingda lantarakpanina chakyom puduna soidana laklamgani tara chakyom chakhibagi la soidana taramgani amuktang yengkhisi lantarakliba keke Moiranggi mira nongyai khumangi mira Meiteira areppa kanano khangdari keke Moiranggi mi oiragana thamnana chakyom yomgani khumanna oiragana lehou lana yomba chakyom la oiramgani Meitei na yomba chakyom la oiragana changbi lana yomgani amukta chattuna yeng lukisi senbi kabo miyam changna yengbada panthongda thamnana yomba chakyom la taduna leiramba adu thengnare tumu lakpana chakpalambu konkhang lai chawbabu hatkani thaurang tawduna wasakhiba adubu toklame tumu lakpana hayeng matam amada Meitei Ningthouga punna Moirang dalanta minasi Moirang lamda yominasi aduga leirang melei koba makhok kanba leibu settuna khainana lambu konkhang lai chawbagi mafamda khusinnarakle leirang asina anoba khumu mayon hunba matamda kanglei Meitei Ningthou su Moiranggi mathakta lantaro senbi kabo su khumu mayon hunba matamda lan horake haina walepnare
Meidingu Ningthou khombana melei koba leirangna anouba yening chongna khumu halakpa matam ngaiduna moirangi mathakta lantanaba thaurang tawduna sem saduna leirame melei koba leirangna anouba yening chongna mayonu hulakpada walep na khiba matung inna senbi tumu lakpana mahakki leima hatkibagi matik okpalaman kumnaba Meidingu Ningthou khombada moirangi mathakta lantabagi pau piraklami tumu lakpana moirangi mathakta lantabagi pau hek phangbaga Meidingu Ningthou khombana sada landa heisingba akanna thau leison lakpa tolong khomba angouba hiang loi ngamba ya school lakpa sana iluplen kongyangba tumu rakki langi yauna moirang Ningthou hongbagi mathakta lantarami tumu lakpa amadi Meidingu anina thangchap nana lanta silakpa sida moirak mayong yaba ngamdre moirang gi yum khuding changna kunthak kunkha phauna lantabada moirang ayamba sirame kuyon seklo tunglo nganglo ngangkha okchin lakhong koina ya yumbu ura laiching aduga yausul khundol na singba leikai taret ta khundaduna nungai yai phamarang kaina palamba lambu maitan kongai taba makhai mai thaduna manghalle lanpham masida sanaraki ponchemba luparaki kapu khomba kekeraki tili thacha langkhong taugi wapu naucha ahing asangcha ngang khanam pokki ura langmai remba kenchang nenpa khonchang chaiba yausurak pagi macha chafaba leitang lanthaba tumu langi na chingba moirang gilan mi sing pharaklam landa pharakpa moirang lu singba sing asibo hatuna makokna lukha thaduna punga matholame punga du moirang akanna thau sing khomduna pharakpa kokpu lukha thaduna thonba pungni khangnaba moirang khom pung haina maming tholame lana sigi matungda moirang Ningthou sana hongbana Meidingu Ningthou khombada leisang khawama leihau khawda haptuna loye harame moirang gilan loiraba matungda Christapta lising amaga samri nifu humdoida Meidingu Ningthou khombana kabogi akla singdon pokta lamthong manga sindoktuna lantarame Meidinguna kabo aklada lantaba chatkringaida Meitei leimare linthoi ngambi konung manungdagi ibema singaloinana tangkhamda thaiduna thamlame awang nongpok lamgi tangkhun tu sen hausingna kabo aklada lan toba chatkibagi pawasi tabadagi Meidingu leitabagi khudong chaba lauduna kangla tamna lantaraklame tangkhun hausingna lantarakpagi paw phangbadagi leimare linthoi ngambina konung manunggi be masinga thuna yangna tangkhamdagi kanglada laklame leimare linthoi ngambi yamna marau sing leibi amadi mathona phavi nupini leimare linthoi ngambina kangla kandaba yade haiba achet pawakhan thauna galoinana Meidingu Ningthougi phijet leiteng sesile aduga konunggi be ma leima singso nipagi safi lanphi sethanduna kangla konungda leirame tusen tangkhun hausing aduna kangla yorakpa matamda Meitei Ningthouna kanglada leiramba aduda pumak ngakre pairakki lausing leibi leimarenna yamna singna nungsiba saduna tusen tangkhun hausingda hairaklame isa sing hasanba tusen landa thoba sing nakhoidi Meidingu aina kabo aglada lantababu karigi tengpanglade maduda tangkhun sing tuminna wa tanarame Meidinguna kabo senbi aklada lanta khi haibadudi halaklamledana hining thauti sangaida thunglamle khurumlase haiduna khurumlame leimare linthoi ngambina isa nai asan basa nakhoi Meidingu aigi wanglei ayakpa hawbabu leire thakho haiduna khamlame Meidingu leimarengi manai sing aduna wanglei ayakpa duda hidak mana ayakpa noisellaga yubu ngamba makhai pithaklame ayakpa yugi mayaina kokta haigat khiduna
ꯍꯥꯎꯁꯤꯡ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯧꯀꯩ ꯎꯈꯣꯡꯁꯤꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯁꯦꯟ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯟꯄꯨꯔꯤꯡꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯟꯗ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯗꯅ ꯐꯥꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯅꯣꯡꯕꯥꯂꯣꯟ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯄꯨꯔꯤꯡꯕ ꯐꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯒꯧꯅꯈꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯊꯪꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯪꯋꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯛꯂꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯆꯥꯔꯤ ꯆꯦꯡꯆꯥꯀꯪ ꯈꯦꯛꯆꯥꯔꯤ ꯈꯦꯛꯆꯥꯀꯪ ꯈꯔꯤꯌꯥꯔꯣꯡ ꯃꯟꯇꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯈꯦꯛꯄ ꯈꯣꯝꯄꯥ ꯁꯨꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯕꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯍꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯔꯛꯈꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯎꯕꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯀꯕꯣ ꯑꯛꯂꯥꯗꯒꯤ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯀꯕꯣꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯃꯩꯔꯣꯡꯒꯤ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯈꯨꯟꯐꯝꯗ ꯈꯨꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯀꯕꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1948ꯇ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯋꯥꯡꯀꯣꯟ ꯁꯪꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯅꯣꯡꯕ ꯂꯥꯂꯨ ꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥꯡꯈꯩꯔꯥꯛꯄ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯅꯣꯡꯕ ꯂꯥꯂꯨ ꯈꯣꯝꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯀꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯔꯥꯎ ꯂꯧꯆꯤꯡ ꯐꯩꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥꯎꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒ ꯃꯧꯄꯨꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯟꯗꯦ ꯁꯥꯗꯤꯡ ꯂꯥꯡꯃꯩꯕꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯟ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤ ꯀꯕꯣꯒꯤ ꯂꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯇꯥꯏꯇꯟ ꯁꯨꯟ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯇꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯍꯧꯇꯣꯟꯕ ꯇꯦꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄꯕꯨ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡꯂꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯥꯈꯤ ꯀꯅꯝ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯈꯥꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯦꯆꯟꯕꯤ ꯇꯦꯆꯟꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯕ ꯀꯕꯨꯏ ꯌꯪꯂꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯕꯨꯏ ꯌꯪꯂꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯟꯁꯦꯟꯕꯤ ꯁꯟꯁꯦꯟꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯡꯌꯥꯡ ꯀꯨꯝꯐꯤ ꯂꯩꯁꯣꯛꯄꯨꯡ ꯀꯨꯝꯐꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯅ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯀꯨ ꯁꯌꯥꯡꯄꯥꯜ ꯃꯔꯤꯡꯕꯕꯨ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯀꯟꯅ ꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯪꯊꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄꯕꯨ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯥ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯥꯔꯝ ꯈꯣꯏꯔꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯂꯝꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯨꯞꯄꯨ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯦꯟꯕꯤ ꯀꯕꯣꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯎꯅꯕ ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯅꯝꯇꯣꯡꯄꯥꯟ ꯈꯛꯋꯥ ꯂꯩꯄꯨꯡꯋꯥꯟ ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯧꯐꯥ ꯁꯝꯆꯥꯏ ꯀꯧꯕꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯋꯥꯡꯕꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯧꯅꯨꯔꯥ ꯍꯧꯇꯣꯟꯕ ꯀꯧꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯐꯤꯗꯝꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯣꯡꯕꯥꯂꯣꯟ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯀꯁꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯦꯟꯈꯨ ꯐꯥꯕꯅ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡꯇꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯔꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯡꯇ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯅꯣꯞꯇꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯕꯨ
ꯈꯨꯔꯣꯏ ꯍꯥꯎꯕ ꯂꯃꯥꯡꯗꯣꯡꯗ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯂꯥꯟꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯤꯈꯟ ꯈꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧ ꯄꯨꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯡꯕꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯡꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯉꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯦꯟꯕꯤ ꯀꯕꯣꯒꯤ ꯂꯝꯕꯨ ꯂꯣꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 35 ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1968ꯇ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯝꯕ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1968ꯇ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 24ꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯟꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯆꯅꯨꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯦꯟꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯔꯣꯏ ꯍꯥꯎꯕ ꯂꯃꯥꯡꯗꯣꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯕꯨ ꯀꯤꯌꯥꯡ ꯂꯝꯗꯝꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯈꯣꯝꯕꯒꯤꯗ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯃꯔꯝꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯕꯨ ꯀꯤꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯒ ꯀꯕꯨ ꯀꯤꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤ ꯎꯅꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1963ꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯕꯨ ꯀꯤꯌꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯁꯟꯕꯨ ꯏꯔꯥꯠꯄ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯕꯨ ꯀꯤꯌꯥꯡꯕꯨ ꯂꯥꯟꯗ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯃ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯕꯨ ꯀꯤꯌꯥꯡ ꯈꯝꯄꯥꯠꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯕꯨ ꯀꯤꯌꯥꯡ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯝ 100 ꯄꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯍꯤ ꯈꯕꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯐꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯈꯣꯝꯕꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯄꯨ ꯆꯍꯤ ꯍꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯧꯐꯥ ꯈꯤꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯊꯣꯏꯕꯋꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯆꯍꯤ 30 ꯁꯨꯔꯦ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤꯅ 94 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 18 ꯁꯨꯔꯦ, ꯐꯝꯕꯥꯜꯅ ꯆꯍꯤ 3ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯪꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯄꯨꯕ ꯆꯄꯥꯛ ꯇꯦꯇꯦꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯂꯩꯄꯨꯕ ꯃꯍꯧꯔꯥꯡ ꯁꯨꯝꯕꯒ ꯂꯝ ꯌꯦꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯄꯨꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯎꯌꯨꯡ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡꯒꯤ ꯂꯝꯗꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯩꯅꯦ, ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯝꯗꯤ ꯃꯨꯈꯣꯡ ꯃꯨꯡꯋꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯝꯗ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯃꯤꯌꯥꯇꯣꯡ ꯀꯧꯕ ꯆꯤꯡ ꯍꯩꯅꯧ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕ ꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯩꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯔꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯝꯁꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝ ꯃꯈꯩꯅ ꯄꯣꯡꯒꯤ ꯂꯝꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯂꯝ ꯃꯈꯩꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯝ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯂꯛꯋꯥꯟ ꯄꯦꯔꯦ ꯈꯣꯡꯕꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯦꯛꯇꯥ ꯄꯨꯡꯌꯩꯕꯒ ꯑꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝ ꯌꯦꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯄꯣꯡ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯨ ꯀꯤꯌꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ
Kyang Ningthou Mumsinlong Mahaki Angamba Mungsung Kamsetsu Lamkha Hung Amadi Ikam Sung Yauna Lanpa Kaya Marum Paraklami Maidingu Kyamba Kaudringaida Thangwai Ningthou ba Haina Kaurame Kabo Kyang Bulan Ngamlak Kibadagi Kyamba Haina Ming Hong Lame Kabo Kyang Bu Lan Ngamba Sahi Asida Laimaren Senbung Lokpina Mazai Bungo Lam Kyamba Pui Maidingu Kyambana Kabo Kyang Lan Matungdagi Singsang Akoi Badalan Taduna Loi Sandok Pahorame Awang Makhan Laikapung Dalan Taduna Makhan Ningthou Achanbu Paraki Nongpok Meitei Rom Dalaiba Chapung Kundalan Taduna Chapung Ngamba Kareng Kham Maipak Pabung Ngamlaki Maidingu Kyambana Singsong Kundalan Taduna Kulakpa Hongkong Lang Soi Taubaga Singsong Kulakpi Haunu Tangza Sampavi Lan Ngamlaki Nongpok Meitei Pang Badalaiba Tangkun Machi Pung Dalan Taduna Tangkun Lautai Kun Butugai Rami Landuda Mondo Ningthou Santiba Langmai Pung Bungamlaki Lana Sigi Matungdagi Maidingu Kyambana Kristapta Lising Amaga Chamri Humbudra Marida Kuroi Hauba Lamang Dongdagi Kanglada Konung Hongatuna Lerami Maidingu Kyambana Kristapta Lising Amaga Chamri Humbudra Marida Kanglay Paki Angam Mathau Akhang Ahi Mayam Punna Chay Laubagi Mahutta Chay Thaba Honaba Wa Kanarami Lakadauriba Kumja Sigi Manungda Leipak Ningthougi Mahut Sinba Ngamba Aphafattaba Pujage Haiba Nipa Amabu Leipak Khangna Lauthokhtuna Chay Thaba Oihansi Lepnarami Maidingu Nauphangbana Hodoklamba Kumhougadaba Nongma Walingai Hayeng Anouba Kumja Ama Houragani Haina Wasang Chay Amada Piral Yek Taret Ki Machu Thetuna Saitonda Sarik Yan Babu Pakhang Lakpa Singna Amamam Paiduna Teirak Konsang Lamchau da Chatuna Yawa Khonjel Hauna Pau Lau Lauduna Hayeng Sajibu Nongma Panba Numittagi Sahi Houragani Haina Khanghanduna Chay Paiduna Lauba Chay Lauba Leptana Chanarak Babu Toktoklame Madugi Mahutta Chay Tha Hourame Kumja Adugi Awana Patta Haudi Lakadaba Laina Laichat Tinmu Pattaba Tinyat Koyet Naba Leipaki Angambagi Amadi Ningthougi Maphamda Thoklagadaba Awana Pumba Pujage Haiduna Ningthou Manaya Chanba Hiang Loi Kaubanupa Mana Leipak Ningthougi Mamangda Chongthoktuna Leplame Maidinguna Thouzan Biduna Hiang Loibo Kristapta Lising Amaga Chamri Marifu Mangada Ahanba Chay Thaba Nupa Oihalame Chay Thaba Nupa si Kum Khudingi Hongani Chay Thagadaba Nupa adu Ningthouga Mapok Tinaba Thawan Michak Tinaba Paknaba Aduguma Mioina Chay Thaba Oigadabane Chay Thaba Nupa aduna Kum Madugi Mapune Mahakna Chay Tharol Kumbaba Puyada Ahoba Maming Mamang Thana Igani Haukiba Maidingu Singi Mai Haurol Sara Nauda Thaudok Wathoki Maramda Iramba Sana Puyabu Hiang Loina Chay Thaba Hauba Kumma Sidagi Chay Tharol Kumbaba Haina Kauba Horaklame Chay Paiduna Lawi Haiduna Chay Lauba Kauki Chay Paiduna Lauba Tokrabasu Hauzik Pauba Kumgi Kumja Anauba Hauba Numit Sajibu Nongma Panba Sibo Chay Lauba Kaunari Chay Thaba Haukiba Sigi Matungdagi Chay Tharol Kumbaba Kauba Puya Si Thaudok Wathok Ayamba Chahiga Loinana Iba Horame Chay Tharol Kumbabana Chahiga Konana Irakpa Sina Maidingu Khunjaugi Matamda Thaban Amadi Numit Kaloinana Iba Horakhi Maidingu Kyambana Kristapta Lising Amaga Chamri Marifu Tareta Pana Singi Makhada Anouba Pham Sing Haptuna Anouba Sang Sing Linglame Kaphamgi Makhada Wangkhai Rakpa Yaiskul Lakpa Samu Hanjaba Amasung Achanba Pham Mari Asigi Sang Linglame Kaphamgi Makhadana Achanbi Phamgi Sang Linglame Hanadagi Lairaklaba Ahallop Naharup Sanglenbo Karaga Chauthok Handuna
lakpa haiba anauba pham ama haplame thangi lamlai yangbabu ahalup sanglen gi lakpa haplame irangbam cha nanba sarabana naharup sanglen gi lakpa oirame Kristapta lising amaga chamri marifu nipanda ibe malaysang them chanuna majai bungo koiremba poi matungda Kristapta lising amaga chamri marifu tarada machai bungo nongthon ba poi Kristapta lising amaga chamri maribudra tarukta angom ningthou khongjom bana lansingduna lanhangda lantarame lanaruda angom ningthou khongjomba yeknabagi makhutta thawai thaki khongjomba sikhibadagi majai bungo angou pamba loisambabu angom ningthou haplame Kristapta lising amaga chamnga supna marida mayangna kanglei pakta lantarakhi lanadu thengnaba maidingu kiambana angom ningthou loichambabu lanching len oina tharame lanaduda mayangna lakcharame mayangna khara ngamlap tawbagi pau phangbadagi maidingu kiambagi machai bungo nongthonbana luchingduna abujam chawba wangkhairak pakoirengba kambam sekmu hijam hawbana chingba akan nathau sing yauna lan soknaba chatminnarame majai bungo nongthonbana iroi tharobi tongduna kaithen omkhalakpa matamda lan khongsalame tengolda thunglarabada majai bungo nongthonbana angom ningthou loichambabu chairame napa napu khibik chingsong lan hang lan soknangaida ngagum thumgum yanpat toran narababu laman singba ngamdaba nangumbana mayang lan thengnaba ngamloi hankhro haina tantoklame maduda angau pamba loichambana mathwai nungaitana pukning nungsina kaptuna majai bungo nongthonbaga loinana mayang singa akan balan soknarame lan naduda mayang singbu maithiba piduna lan ngamlame lan naduda mayang lanmi kamma nungma chengba taima chengba langa taiba sung pharakhi lan naduda hatkiba mayang lanmi sing adugi makok phumduna achouba apikpa lanluppai tholame mayang lan loiraba matungda chahi ama leiraga Kristapta lising amaga chamnga supna mangada majai bungo nongthon basi kirame Meitei na hutpa si akak naba numit thaban chahi leiramde khudong chabagi matungina na hutpa si pangthoknerame majai bungo koirembana majai bungo nongthon bana si khiba chahi asida na hutlame Meitei na hutpa sibo na yat pakkaurame matam maduda na si makhun launa sangna yali aduna na yat pakawi maidingu kiambagi sana hakta sida nongchup lomdagi mayang bamon sing lakpa horakhi makhoina leibak asida lakpa matamda makhoigi nupi loina rakhide makhoina leibak asigi mi oiraba matamdata leibak sigi chanu ningol sing lauba yarame maidingu senbi kiambagi sana haktakta tholakhiba bamon singi yumnak sagigi maming ayamba tholamde kona matung tarakpa ningthou singna makhoina tawba thabak thoramgi matungina yumnak singi maming thonarakhi kanglai pakta bamon singna lakhiba si atamnana laining laishon sandokpa oina lakhiba natte matam masida bharat se Mughal singna mapangan kankhalakduna Hindu singbo yamna thina otpa naiba amadi laining lisatta ayatpa pirakpa matamne bamon singna masagi laining laishon manat kanjaba amadi hingbada khudong chagadaba mafam thiduna chenarakpani makhoina leibak asigi laining lisatta michang mikhai naidaba amadi Mughal singna changba ngamdabagi pawbu tabadagi Chingi kudong thiba asongba umang amadi singlon kaya landuna laklaga changjafam lauduna leikhibani makhoi leipak asigi mioi oina matam kuina sakhang khide yamna nemba thakta thamlame asumna nongchup lomdagi lakhiba bamon mayang takhel tekhau atai mioi sing
ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯇꯥꯛꯅ ꯄꯨꯌꯥ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯍꯔꯝ ꯄꯨꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯇꯛꯇ ꯀꯕꯣ ꯂꯟꯐꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜꯁꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯥ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯍꯔꯝ ꯄꯨꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯍꯤ 90 ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1509 ꯅꯣꯡꯒꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1509 ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯉꯣꯝ ꯆꯅꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯤꯒ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯕꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯀꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯁꯣꯝꯒꯤ ꯌꯣꯟꯕꯁꯨ ꯎꯐꯩꯁꯨ ꯎꯃꯪꯒꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯐꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯀꯨꯝ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯀꯪꯂꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯏꯖꯥꯝꯕꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯪꯃꯩꯕꯨꯡꯗ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯏꯖꯥꯝꯕꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯈꯝꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯏꯖꯥꯝꯕꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯏꯖꯥꯝꯕ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1518ꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯈꯣꯏꯕꯨꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯕꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯃꯉꯜ ꯑꯣꯛꯂꯥꯕ ꯀꯨꯃꯩ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯁꯥꯀꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯏꯖꯥꯝꯕ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯕꯨ ꯑꯉꯧ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1512ꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 24ꯗ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 4 ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯂꯝ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1512ꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯝ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯒ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯒ ꯃꯄꯥ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯅꯤ꯫ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯈꯨꯕꯝ ꯂꯝ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯁꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯥꯒꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯝ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯈꯥ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯉꯝꯕꯤꯅꯦ, ꯆꯅꯤꯡ ꯐꯥꯕꯤꯅꯦ, ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯣꯡ ꯆꯅꯨ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯏꯜꯐꯕꯤꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯄꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯈꯥ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯉꯝꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯝ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯍꯤ 2 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1514ꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯅꯤꯡ ꯐꯥꯕꯤꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯏꯟ ꯐꯥꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯏꯟ ꯐꯥꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯀꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯈꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯏꯕ ꯒꯕꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯧ ꯆꯦꯡ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯟ ꯂꯩꯇꯥꯡꯗ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯥꯡꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯕ ꯐꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1513ꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯧ ꯆꯅꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯪꯖꯥꯝꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕꯝ ꯚꯒꯤꯔꯣꯠ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯆꯈꯥ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯉꯝꯕꯤꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1519ꯗ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯪ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯕꯣꯝꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯕꯣꯝꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1518ꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ
hawai champragi luchingba selikpu pharakhi masigi matungda sikhongda lantaduna sikhonggi luchingba asang pharakhi Kristapta lising amaga chamnga kunhumdoida sairem khunda lantaduna lan sokne lan ngamduna sairemgi waira liroba huiren lam chawba pharaklami Meidingu lam kiambana leirak thogai babu paknoi angouba chumbul huiroi chinba hudoklami Meidinguna huiroi hanjaba pham lingkhattuna khabamgi makhada thamlami Meidingu lam kiambana sahi 13 ningthau oiduna palamlaga masagi sahi 39 suba Kristapta lising amaga chamnga kunhumdoida nongakhi Meidingu lam kiambana nonga khrabada mazai bunga ahan nongin phabana manung matam chadana angang oina masagi sahi 10 Kristapta lising amaga chamnga kulhumdoida kanglei pakki ningthau oiki Meidingu nongin phabana ningthau oiba sahi pharakpada mamai be ma chaning phabibo angom ningthau kiambana laurami angom ningthau kiamba ai mangai re haina athoi napan kabanu pane mahakna konung karakpada urok matu cha sangba chinduna konung karaklami maduda ibe ma chaning phabina madu chinba hona de haina khamjarami angom ningthau kiambana mahakna konung kabada urok matu chinbabu thingi haina sauduna Meidingu nongin phaba mama macha ani makhatokrame Meidingu nongin phabana chahi ama ningthau oina pankhi phambal di tongkhide